We want to welcome you tonight Ebien, nou akeyir tout un chacun ce soir. to this, the final service, E ce soir, se nou dernie reynion. and I want to encourage you to press in tonight, Ebien, mo ankouraz zot pou vreman kontigne fonse to get everything that heaven has for you. e sezir tou seki lesiel ena pou zot. Who came hungry? Kisannla parmi nou inn vini fin, Who came, afame? Who came thirsty? Kisannla inn vini aswafe? Say this out loud. Dir sesi for. Say, "I'm not leaving here Mo pa pou kit se lie the same way I came." lamem fason ki mo'nn rantre. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen. It's been such a joy for my wife and I to be here. Ebien, sa a ete vreman enn zwa pou mwamem e mon epouz And by the way, just to correct the record, Ebien, zis pou dres bann informasion, it's my first wife, se mo premie fam. the same one I've had for nearly 37 years. Ebien, pandan se 37 an, se lasel ki mo finn ena. Just to correct the lying preachers on Facebook. Ebien, zis pou koriz inpe bann linformasion lor Facebook. Some people have nothing else to do but hang around the devil and make up stories. Ebien, ena bann dimoun pena nanye a fer, zis pou akros zot a Satan e ekrir tou seki ete And we stopped listening to them years ago. Ebien, deza, depi lontan, nou'nn aret ekout sa bann kiksoz We stopped worrying about what other people say. E nou finn aret inkiet nou konsernan seki dimoun dir. We already know what heaven says. Nou kone ki lesiel pe dir. When you make your ministry off of lying about other preachers, Ebien, si zot baz zot minister lor seki lezot dimoun dir, it is very evident that their preachers are going to split hell wide open. Ebien, li evidan ki sa bann dimoun la, zot pou ouver, kouma dir, lanfer. Because all they do Parski tou seki zot fer, is lie. ebien, se koz manti. And they're strangers to the truth. E zot vreman lwin de laverite. And it's like Jesus said, E li parey kouma Zezi dir, they cross land and sea to make one convert. Ebien, zot esey fer enn konverti. And when they do, they make them twice the devil of hell that they are. Lerla ki zot fer, zot fer li vinn doubleman demoniak. But it's no different to what Jesus faced. Ebien, pena okenn diferans a seki Zezi dir. But we have to take our eyes off of that focus, Ebien, nou bizin tir nou lizie lor put our eyes on the harvest and souls, E nou bizin met nou lizie lor lamwason dezam. and many people that are lost that don't know Jesus. E ena boukou dimoun ki pa ankor sove e zot perdi. They accused Jesus, they said he cast out devils by the devil. Ebien, zot inn akiz Zezi e zot inn dir li, li sas demon par Belzebub. He said, "If I cast out devils by the devil, who do you cast out devils by?" Ebien, li reponn e li dir koumsa, "E si mwa, mo sas demon par Belzebub, e zot par ki zot fer li?" It's just sad, I didn't think Mauritius had people like that. Ebien, se tris, mo pa ti kone ki a Moris osi ena bann dimoun koumsa. But hey, it's the same all over the world, huh? Me se mem soz partou dan lemond. The devil has his emissaries. Ebien, lennmi Satan ena so bann And many of them are preachers, unfortunately. E zot vinn so predikater. But thank God for the army of the Lord Me mersi pou larme di Segner that God's raising up ki Die pe eleve in this hour, dan set er, and they're deaf to the critics. E zot vinn sourd a bann kritik. And just ignore them, Bizin sinpleman ignor sela. like you do a barking dog, Ebien, parey kouma enn lisien ki abwaye, and stay focused on the harvest. E nou, nou bizin fokaliz sir lamwason. Because it's time to bring in the harvest of souls. Parski li gran tan pou nou kapav amenn enn gran mwason dezam. And I believe we're going to see Mauritius shaken by the hand of God. E mwa, mo krwar nou pou trouv lil Moris sekoue par lame de Die. Mauritius will be saved. Ebien, Moris pou et sove. Mauritius will be saved. Moris pou et sove. Hallelujah. Alelouya. I want to thank all the pastors that got involved in the meetings. E mo remersie tou bann paster ki finn et inplike dan lorganizasion pou se reynion. Even if some came and didn't bring their churches, that's still fine. Mem ena seki finn vini e zot pa finn amenn zot legliz, me peu importe. Which that's common thing we face everywhere we travel. Ebien, se kiksoz a lakel nou fer fas dan tou le pei ki nou vwayaze. You know, churches get on board, but they don't get on board. Ebien, bann legliz, zot vreman anbwat lepa, zot vini, me ena lezot ki pa fer li. Pastors come but don't bring their people. Ebien, bann paster vini, me zot pa amenn zot pep. But the pastors that did bring the people, your churches will be beneficial. It'll be beneficial to your church. Ebien, les mwa ki kan zot et touse, zot legliz pou benefisie. The ones that didn't, your church will suck wind. Ebien, sela ki pa inn vini, pa inn expoze. And we pray the Lord can try to catch them up. Ebien, mo priye ki, ebien, Lesegner pou fer zot ratrape. I can promise you, we didn't come here for our own benefit. Ebien, mo kapav promet zot ki nou pa'nn vinn la pou nou prop benefis. At the conversion rate of 32 to 1, Parski nou to desanz, li 36, 1 pou 36. Whatever. You have to be brain damaged to come here for money. Ebien, koumadir, zot latet bizin andomaze pou, koumadir, vinn la pou larzan. We came here for your benefit. Nou'nn vinn la pou zot benefis. Are you with me? Eski zot avek mwa? And so we came here for your blessing. E nou'nn vinn la pou zot benediksion. One of the things, obviously, the way the meetings function a little different than what we normally do. Ebien, nou kone ki lafason ki bann reynion pe deroule inpe diferan. Because we can fill this room with sinners. Mwa, mo kapav ranpli sa lie la avek bann seki pankor sove. Because the Lord gave us a way to bypass the religious structures. Parski Die inn permet ki nou kapav kontourn bann striktir relizie. Because wherever we travel, we spend 80% of the time trying to get the church on board. Ebien, dan tou bann pei ki nou ale, nou esey gagn 80% de zegliz pou et partisipan. And that's like, it's like a nightmare. E sa, li koumadir enn kosmar ki nou fer fas. You know, it's just, if you've been doing it as long as we have, Ebien, si zot fer sa osi lontan ki nou, nou fer sa. The very fact that I'm not in a mental institution tonight, Ebien, larezon poukwa mo pa dan enn institision seswar, in a straitjacket, ebien, abiye kom relizie, going, "Ministry, ministry, ministry," E kot la mo fer minister, minister, minister. Is only the hand of the Lord. Se selman akoz lame de Die. Because you go in to win souls, Parski nou ale pou kapav gagn dezam. And then everybody wants to question why you're there. E tou dimoun anvi poz kestion, kifer to la? What's your motive? Ebien, ki to motif? What angle? You have an angle. Ebien, ki to azanda, ki to lang? Then I tell them, "Yes, actual fact, I have an angle." E lerla mo dir zot koumsa, wi, mo ena. It's called the cross. E sela, li apel lakrwa. Mo ena enn rezon. That's the angle. Sa apel lakrwa. For the harvest. Ebien, nou anvi trouv bann zam sove, To light fire. E nou anvi alim dife. To bring revival. Pou amenn revey. To waken the church up. Ebien, pou revey legliz. To mobilize the body of Christ. Ebien, pou trouv lekor de Kris. To see nations shaken by the hand of God. Pou trouv bann nasion sekwe. Amen. Amen. So that's been our operation from day one. Ebien, sa a ete notre opération depuis jour 1. And it's no different tonight. E li pa diferan azordi la. What God's gonna do here tonight, Ebien, seki Lesegner pou fer la seswar, between now and the conclusion, e pou amenn a enn konklizion, will have a devastating effect on the kingdom of darkness. Ebien, li pou ena enn lefe devastatris lor lennmi. You say, "How can you say that?" To dir, ebien, kouma to kapav dir sa? Because somebody here is gonna grab a hold of this. Ebien, parski ena omwin enn personn ki pou kapav et ranpli di Sintespri. And we don't need that many, just a handful. Nou pa bizin sa kantite la, sinpleman nou ena enn pwagne de zan. If just five people Si selman sink dimoun, out of this whole crowd ebien, de sa lafoul la, grab a hold of what we're talking about, ebien, zot sezir de seki nou pe dir, it will shake Mauritius. Ebien, zot pou sekwe Moris. Now, if just four people Si selman kat dimoun grab a hold of what we talk about tonight, sezir seki nou pe dir seswar, it will shake the whole of the island. Ebien, zot pou sekwe set il tout an antie. No, no. If just three people Si selman trwa dimoun grab a hold of what we're sharing tonight, sezir seki nou pe dir seswar, Mauritius will be shaken to the very core. Ebien, Moris pou et sekwe. If just two, just two people Si selman de grab a hold of this, sezi seki nou pe dir, it's over. Ebien, tour pou deza termine. Peradventure one. E mem si se enn, If just one person, enn dimoun, I don't know who they are, mo pa kone si ena, but if just one person si selman enn personn grabs a hold of this, sezi seki nou pe dir, the whole of Mauritius will be shaken. Ebien, tou lil Moris pou et sekwe. Because God's looking for one person. Parski Labib dir ki Die, li pe rod enn personn, enn personn. Just one person. One person that will hear him call them. Ebien, enn personn ki pou antann so lavwa pe apel zot. One person Enn personn that will receive his touch. ki pou resevwar so touse. And through one person, E atraver enn personn, multitudes will be reached. Ebien, miltitid pou et libere. Can you say amen? Eski nou kapav dir enn amen? Well, I think there can be a lot more than just one or two or three or four or five. Ebien, mo krwar ki Lesegner li pou donn plis ki enn, de ou trwa ou kat. Because I can already see. Parski mo deza pe kapav trouve. I know there's a few people staring at me. Mo kone ena bann dimoun ki pe regard mwa fix la. I'm not sure if you came to the right place. Zot pa tro kone si pa zot vinn dan enn bon lie. You're looking at me like a dodo bird. Zot pe regard mwa kouma enn dodo. Don't worry, the Dutch aren't here tonight. Ebien, pa trakase zot latet, bann Olandais pa la seswar. So you'll be okay. Ebien, tou pou oke. Amen. E mo dir zot li. Hallelujah. Alelouya. Glory to God. Gloire à Dieu. So we're going to be sending a team back to help mobilize for souls. Ebien, nou pou anvway bann lekip pou kapav mobilize pou lamwason. And to train the Mauritian people to reach your nation. E pou ekip zot ankor pou kapav atenn nou nasion. For soul winning. Ebien, pou gagn dezam. And everybody's going to win souls. E sak personn kapav gagn dezam. How many are happy about that? Ebien, konbien parmi nou, nou kontan de sela? So, and we will come back in the timing of the Lord, we will be back. Ebien, dan letan di Segner, nou pou retourne. We shall return. Nou pou retourne. At a time when you least expect it. Ebien, dan letan ki zot atann lemwin. And it will be a suddenly. E pou ena enn soudin. Because that's the way we like it. Parski se lafason ki nou kontan li. That way, the devil doesn't even know we're coming. Lerla mem Satan pa kone ki nou pe vini. Amen. Amen. Our ministry, I don't really book up that far ahead. Ebien, zot kone, dan mo minister, mo pa bizin, kouma dir, fer enn azanda pou, Because I talk to preachers and they book for the next 5 years. Parski kan mo koz avek sertin predikater, zot dir, zot deza pri pandan le 5 an a venir. I said, "You booked yourself in a church that will be closed by the time you get there." Ebien, mo dir, to finn pran sa commitment la, e kan to pou ale, legliz la pou fini ferme. And the pastor will be out of the ministry by the time you get there. Parski lepaster pou deza andeor minister letan ki twa to ariv laba. No, God sends us on assignment. Ebien, Die, li anvway nou lor enn mision. Suddenly. Soudin. You go into a place. Nou al dan enn lie. And you bring revival. E nou amenn revey. And you light fires. E nou alim bann dife. And there's an upheaval. E ena sifizaman de zan. And a whole herd of deacons run down the hill in the sea and drown. Ebien, nou trouv ki bann diak, zot galoupe e zot rant dan delo. Sorry, that was a joke. Sa, sete enn joke. You remember the whole herd of swine run down the hill? Sete bann pork ki ti al dan, You don't really have pigs here, do you? We have swine, eh? You have them? Yeah, we have. You have them? Yes. Not in the church. No, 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 I don't think so. All right. Hallelujah. Alelouya. Glory to God. Gloire à Dieu. Some of you are not sure if you should smile or even enjoy yourself here today. Ebien, ena se isi ki pa tro kone si pa zot kapav sourir, riye. You can. There's no one's going to arrest you tonight. Personn pa pou aret zot si zot riye. It's not illegal. Ebien, se pa ilegal de sourir. People are worried, you know, "Can I really get even happy here? Can I smile?" Ebien, ena bann dimoun, zot inkiet, zot dir, "Eski mo kapav vreman et ere e montre mo lazwa?" You can, you can. Zot kapav, zot kapav. I'm from Africa. Mwa, mo sorti de Lafrik. We happy Africans are happy people. Ebien, nou kone bann Afrikin, se bann dimoun ere. Mauritians are, or should be happy people. Ebien, bann Morisien osi sipoze et ere, zwaye. Most of the time it takes missionaries to come and make them sad. Ebien, souvan defwa, se bann misioner ki fer zot vinn tris. That's just how it is. I'm so sorry. Ah ben, mo eskiz mwa mem, me se ainsi. There's nothing worse than a long-faced missionary. Ebien, zot kone, bann misioner, se zot la vini avek enn long vizaz. I was preaching in the Philippines. Ebien, mo ti pe prese o Filipin. And the missionaries there told me, E bann misioner ki ti laba dir mwa, "We hate these people." "Nou ayir sa bann dimoun la." I said, "What?" Mo dir, "Kwa?" "You need to leave the country now." Ebien, to sipoze kit lepei si to koumsa. You can't preach to people and you hate them. Ebien, to pa kapav pres a bann dimoun ki to ayir. They can feel that you hate them. Parski zot pou resanti sela. Leave the country. Ebien, kit lepei. You're supposed to love the people. To sipoze kontan bann dimoun. Not hate the people. To pa sipoze ayir bann dimoun. One minister told me, he said, "Ministry would be great if it wasn't for the people." Ebien, enn minis de levanzil dir mwa, ebien, tou ti pou korek si levanzil pa ti pou bann dimoun. I said, "Ministry is about people." Mo dir, minister, li konsern de zan. Amen. Amen. I can't imagine what it would be like if there was no people. Ebien, mo panse, ebien, mo pa kapav panse kouma ti pou ete si pa ti ena dimoun. I would be speaking to an empty room. Ebien, mo ti pou koz avek enn lasal vid. You should love people. Nou bizin kontan dimoun. Amen. Amen. People are important. Bann dimoun, zot inportan. Very important. Tre, tre inportan. And Jesus loves people. E Zezi, li kontan bann dimoun. He does. Li kontan. He doesn't only love them, Non selman li kontan zot, he likes people. Ebien, li osi apresie zot. So he not only loves you, he likes you too. Ebien, li non selman kontan, me li osi apresie zot. Isn't that awesome? Eski se pa merveye? Hallelujah. Alelouya. How many are happy that the Lord loves you? Konbien kone ki Lesegner li kontan zot? How many are happy that he likes you? Konbien ere ki li kontan zot? It's awesome. Se vreman merveye, etonan. Thankfully, the lights are on here tonight. Ebien, mo kontan ena inpe lalimier se swar. Because I can at least see who's here. Ebien, omwin mo kapav trouve kisannla ki la. It's harder when people are darker shade. Ebien, zot kone kan ena lonbraz and they put the lights off. E kan zot etenn lalimier, You can't see anybody. Ebien, zot pa kapav trouv personn. So I'm so happy to have the lights on tonight. Mo tre kontan ki nou ena lalimier. Amen. Amen. Glory to God. And we can see all the way back into the darkness. Ebien, zot kapav trouv mem dan bann lie. The ones against the curtain. If you want to go behind the curtain, then we, you know. Seki an aryer, ki, ebien, zis deryer rido, zot kapav al alaryer. I can send a priest back there and he can do some confessionals right at the back. Ebien, mo pou anvway bann pret laba, zot kapav fer konfesion. No, I'm glad you barely made it inside the veil. E mo kontan zot vinn de se kote di vwal. Amen. And let me tell you what a blessing this pastor has been. Ebien, mo anvi dir zot konbien beni se paster ete. Now he has to interpret for himself now. Parski li bizin koumans interpret pou limem mintnan. And his precious wife. E osi so presiez epouz e sa fami. And we love you guys. Nou kontan zot. And thank you for hosting us. E mersi ki zot inn akeyir nou. Yeah, and Dan, where's Dan? E Dan, there he is. Come here, Dan laba, vinn la. He's the reason that we're here. Ebien, se akoz de li ki nou la. Se li la rezon pou lakel ki nou la. Ebien, se zenn om. I was on Instagram Live. Ebien, enn zour, mo ti lor Instagram. I was on Instagram Live. Ebien, mo ti live lor Instagram. And so he messaged me. He says, "You must come to Mauritius." E li dir mwa koumsa, mo bizin vinn a Moris. I said, "I don't know anybody in Mauritius." Li dir koumsa, li reponn, li dir, li pa konn personn dan Moris. And he said, "You know me?" E li dir, "Be to konn mwa aster." And he said, "My father and mother, they passed." E li dir, "Mo mama, mo papa e mo mama paster." "My uncle is a pastor." E mo tonton osi paster. "And will you come?" E eski to pou vini? And I said, "I'll come." E alor mo dir, mo pou vini. And what a great young man. And the Lord's really been touching him. E Lesegner finn vreman pe tous li. With his joy. Avek lazwa. Which the Lord's gonna touch you tonight. E Lesegner, li pou tous zot. With his joy. If you don't want, Avek so lazwa. If you don't want the joy, you better make a run now for the door. Si zot pa le lazwa, zot sipoze galoupe e ale. Because the Lord's gonna fill everybody's cup to overflowing. Parski Die, li pou ranpli lakoup de tout un chacun. Try to hold him up here for me. Esey tenir li. He's gonna fill every heart here. Die pou ranpli tou bann leker se swar. To overflowing. E nou pou deborde. Depression will go. Ebien, depresion pou anleve. Fear will go. Laper pou disparet. Bondages will go. Bann lien, bann lasenn pou disparet. Everything that's been holding you back Tou seki inn retenir zot pou bizin les zot. Will be removed. Ebien, pou et anleve. By the power Par la puissance of the Holy Spirit. Du Saint-Esprit. Can you say amen? Eski nou kapav dir enn amen? Hallelujah. Alelouya. Now I'm working holding him up. Mintnan, mo pe travay. E se mwa ki pe tenir zot. Can I get another strong person here to hold him up here? Eski mo kapav gagn enn lot personn for ki kapav vini? I haven't been working out lately. Hold him up. That's better. Se mie mintnan. You know, the Lord wants to overwhelm you Ebien, Lesegner, li anvi vreman rann zot ere with His goodness, avek so bonte, with His grace, avek so lagras, with His overwhelming joy. Ebien, avek set zwa abondan. The Word of God declares Parski laparol de Die deklare that the kingdom of God ki le royaume de Dieu, is not meat or drink, se pa le manze e le bwar, but righteousness me lazistis, and peace lape and joy e lazwa in the Holy Ghost. Dan le Saint-Esprit. And when we get to heaven, E kan enn zour nou pou rant dan lesiel, many are going to be shocked ebien, boukou pou soke. Because it's a place of great joy, Parski se enn lie kot ena de gran zwa. Extreme joy, Ena bann lazwa extrem. Over the top, abundant joy. Ebien, nou vreman, ki sirpase e ki abondan. Joy beyond compare. Ebien, lazwa ki nou pa kapav konpare. And you know, the psalmist said, E ena enn san ki dir, How you doing? Are you doing okay? Huh? The psalmist says, Le psalmis, li dir, "You anoint my head with oil, To oinn mo latet avek delwil, and my cup e mo koup runs over." deborde. So that's what's happened here. Se seki pe arive. His cup is running over. So koup pe deborde. When your cup runs over, E kan to koup deborde, it fills the saucer. Ebien, li ranpli so koup. Then it fills the saucer and splashes over onto the tablecloth. E apre, li deborde, li vinn lor latab. And that's what's happening. E se seki pe arive. Maybe you came here tonight. Maybe to'nn vinn la seswar. You don't have a cup. To pena enn koup. It was stolen at the last church you went to. Bann inn kokin li dan dernie legliz kot to ti ete. But tonight, Me seswar, the Lord will give you Lesegner, li pou akord twa a brand new cup enn nouvo koup. And fill it to overflowing. E li pou ranpli li, li pou deborde. Hallelujah. Alelouya. Hallelujah. Alelouya. Thank you, Jesus. Mersi, Zezi. Thank you, Lord Jesus. Mersi, Segner Zezi. Glory to God. Gloire à Dieu. Just tell him, say, "Lord, yes, my cup." Dir li, "Seigneur, voici ma coupe." Tell the Lord. Dir le Seigneur, "Voici ma coupe." Say, "Yes, my cup." Seigneur, voici ma coupe. Please fill it up S'il te plaît, ranpli li. To overflowing. Ki li deborde, Seigneur. Tonight. Ce soir. Now just thank him. E mintnan, remersie li. Just thank him. Sinpleman remersie li. Just thank him. Sinpleman remersie li. Thank you, Lord. Just open your heart. Open your heart. Ouver zot leker. We only got tonight. Nou ena rake seswar. It's only this meeting. Nou ena rake seswar la. Open your heart. E ouver zot leker. Let Jesus touch you. Les Zezi tous zot. Fill every heart. Ranpli tou leker, Segner. Fill every heart. Ranpli sak leker. To overflowing. Segner, ziska zot deborde. With your joy. Avek lazwa. With your goodness. Avek to bonte. With your gladness. Avek, Segner, to bonte, to I see people in Mauritius, Mo trouv bann dimoun a Moris. They greet you like this. Zot salie zot koumsa. Isn't that right? They greet you like this. Zot salie zot koumsa, avek lame. I want to greet you like this. Mwa, mo anvi salie zot koumsa. Come on, just 2 more minutes. Just lift your hands. Just let him touch you. Lev nou lame. It's very important. Tre inportan. People are being healed right now. Ena bann dimoun ki pe et geri asterla mem la. In your seats. Eski zot kapav trouve? People are being healed right now. Ena bann dimoun ki pe et geri la. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tu es là. Tu es là. Tu es là. Tu es là, Seigneur. Oh. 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 Jesus. Something is happening in Mauritius. Kiksoz pe arive a Moris. Something is happening in Mauritius. Kiksoz pe arive a Moris. You know, let me just say this to you. Les mwa dir zot sesi. When this first began to happen in our meetings, Ebien, kan sa inn koumans manifeste dan nou bann premie this had happened to me personally. Sa finn ariv a mwa personelman. And I grew up in Pentecost. E mo'nn grandi dan le Pantekotis. I remember walking into the living room when I was 7. Ebien, kan mo ti ena 7 an, mo'nn rant dan salon. And my mother was sitting on the couch. E mo mama ti pe asiz lor sofa. And she was laughing, filled with joy. Ebien, li ti pe riye, li ti ranpli de zwa. For over 3 hours. Pandan 3 er tan. And I said to my father, "What's happening to Mom?" E la, mo poz kestion mo papa, mo dir li, "Be ki pe pase?" And my father said, "Jesus is touching her." Ebien, mo papa reponn mwa, dir mwa ki Zezi pe tous li. Well, she had broken her arm in three places. Ebien, so lame ti'nn kase dan trwa plas. And our pastor had just left the house. E le paster ti'nn fek kit lamezon. And they prayed for her. E zot inn priye pou li. They had communion. E zot finn pran kominion. And her whole arm was on fire. E so lame ti an fe. She broke it 4 days before. Ebien, 4 zour oparavan, ebien, so lame ti'nn kase trwa plas. And she was laughing for 3 hours. E pandan 3 er tan, li ti pe riye. So she said, "I'm gonna cut the cast off." Ebien, li dir, "Mo pou tir plat." It was in the days of plaster Paris. Remember when they put plaster Paris on? Ebien, zot rapel plat de Paris, ti la. So she called the doctor. Li apel dokter. He said, "No." He said, "You had one of the most terrible breaks." E dokter dir li koumsa, "If you take the cast off, li sever seki arive la. We're gonna have to reset it." Ebien, si nou koup li, nou pou bizin remet li. Please do not take the cast off. Pa anlev sa plat la. She said, "I'm healed." Li, li dir koumsa, "Non, mo'nn geri, mwa." She felt the fire of God in her hand. Parski li santi le feu de Dieu dan so lame. And she went to the bathroom. E li finn al dan twalet. She filled the bathtub with warm water. E plito, li'nn ranpli benwar avek delo dan sal de bin. She put her arm and soaked it in the water. E li finn les so lame tranpe dan delo. And took a razor blade. E li finn pran enn razwar. And she cut the cast off. E li'nn koumans koup sa plat la. All the time she's praying in other tongues, praying in the Holy Ghost. Ebien, tou se tan, an le fezan, li ti pe parl an lang. Praying in the Holy Ghost. She pulls her hand out, totally healed by the power of God. E li tir so lame dan plat, so lame geri. When she went back to the doctor, Kan li retourn se le medsin, e le dokter dir, "We can't even find where it broke." Nou nepli kapav trouve kot to lame kase. It didn't even have a fracture. Pa ti ena okenn fraktir. And he said, "Obviously, we must have misdiagnosed." E zot dir koumsa, nou fer enn move diagnostik. But she was totally healed by the power of God. And so, tou sa sou lapwisans de Dieu. When this happened to me in 1979, E kan sa inn ariv a mwa an 1979, I didn't realize that God would give us a ministry of joy. Mo pa ti kone Dieu pou donn nou enn minister de zwa. To bring joy to the church. Ebien, pou amenn lazwa. Because the church needs joy. Parski legliz bizin lazwa. If you don't believe that, then in the first time, and first thing in the morning, look at yourself in the mirror. Ebien, si to pa krwar ladan, regard dan mirwar. And then you realize, Lematin, e to pou realize I need joy. ki to bizin lazwa. And God wants to restore to people the joy of their salvation. E Dieu, li anvi restor lazwa de notre salut. And so, in 1989, E an 1989, in upstate New York, e a New York, on a Tuesday morning, enn mardi, the glory of God came in there like a cloud. E laglwar de Dieu ti'nn desann kouma enn nie. And people began to fall out of their seats. No one touched them. E personn pa ti pe tous bann dimoun e zot ti pe tonbe sorti dan zot siez. Some were weeping, others filled with great joy. Ena ti pe plore, ena ranpli de zwa. And I had to learn to preach above the noise of the crowd. Ebien, mo'nn aprann kouma prese odesi de tou tapaz ki ti ena. It was like standing in front of a running river. Ebien, mo ti pe dibout devan enn larivier debordan. If you listen carefully, you can can hear the sound of many waters. E kan zot ti pe kapav ekoute ativman, atantivman, zot ti kapav tann sa son ki larivier pe fer la. And in the first few months of the revival, Ebien, dan premie de mwa de sa revey la, of what started in April of 89, ebien, avril 89, that has not stopped till today. Ebien, sa pa finn sese ziska azordi. And around the world, and this is the 60th country. Ebien, nou ena otour dimond, dan 60 pei, e sa se 60em pei. In the first few months, E dan le premie mwa, I was at a very well-respected Pentecostal Bible school. Ebien, mo ti dan enn lekol biblik tre respekte. And the dean of the school, very respected Pentecostal elder. E le dwayin de lekol, li ti enn ansien, enn pantekotis. And he said to me, E li dir mwa, "You don't want to be known as the laughing evangelist." Ebien, to pa pou anvi et koni kom levanzelis ki fer riye. Which I was, like, horrified. E mo finn et orifie par sa. What do you mean? Mo dir, be ki to pe dir? Because this joy is very serious to us. Parski set zwa, li tro serye a nou. It's not a joke. Ebien, se pa enn joke. People need his joy. Ebien, sa lazwa la, dimoun bizin sa. So then I told the Lord, Lerla mwa, mo dir, Segner, "Please, when I preach tonight at the school, don't let any joy happen." Ebien, kan mo prese dan lekol, ki pena okenn lazwa. Because I don't want to offend the older man. Parski mo pa anvi ofans le dwayin de lekol. Parski mwa, mo zenn. And I want to, you know, respect my elders. Zot kone, mo anvi respekte. So no joy, please. Ebien, silteple, Segner, pa de zwa. That night, it was dead. Aswar, kan mo prese, se te mor. It was deader than dead. Ebien, pli mor ki mor. Forget the dodo. Oubliye dodo. I was the dodo. Mwa mem ti dodo la. And so while I'm busy speaking, E kan la, mo pe kontigne prese, I realized that I had grieved the Holy Spirit. Ki mo finn ofans le Saint-Esprit. And I said, "Oh Lord, please forgive me." E la, mo dir, Segner, silteple, pardonn mwa. And then I heard him speak. Lerla, mo tann li koze. He said, "You don't make them laugh, I make them laugh." Li dir mwa koumsa, se pa twa ki fer zot riye, se mwa ki fer zot riye. And he said, "If you're ashamed of what I'm doing, Ebien, si twa, to onte de seki mo pe fer, I will take it away from you. Mo pou anlev li de twa. And I will give it to another ministry." Mo pou donn li a enn lot personn. And I said, "No, Lord, Mo dir, Segner, non. I'm not ashamed. Ebien, mo pa onte. Do whatever you want to do." Fer seki to anvi fer. And I didn't know that we would be persecuted for joy. Ebien, mo pa ti kone, mo pa ti realize ki nou pou et persekite akoz lazwa. Which I can understand if we have meetings and people are jumping off of buildings. Ebien, kan nou ena reynion, si nou kone, si ena dimoun ki pe rod sote depi. Then, you know, that's bad fruit. Ebien, sa se enn move frwi. Si zot mont lor twa, apre zot zet zot. Like, don't go to that man's meetings. Ebien, mo pa al dan sa kalite reynion. The fruit is bad. Parski frwi la, People get touched and then they go jump off buildings. Ebien, si bann dimoun et touse, apre zot mont lor twa, epi zot zet zot lekor. But when people are being healed, Me dimoun finn geri, delivered, touse, set free, delivre, libere, depression going, depresion finn anleve, off of drugs, ebien, zot sorti de ladrog. Healed of cancer. Come on. Alor, It's God's people. Se lepep de Dieu. And he wants to touch his people. E li anvi tous so pep. And if God can't do it now, when is he gonna do it? Si Bondie pa kapav fer li mintnan, kan li pou fer li? Is another place we must go to right now to go get God to touch his people? Eski ena enn lot plas ki nou bizin ale kot la nou krwar Bondie pou tous nou? Then I'm not gonna waste anybody's time. Let's all leave now. Parski mo pa le depans zot letan. Les nou sorti, nou ale. And then you can go there. E les nou al laba kot nou panse Die pou tous nou. But if we come hungry and thirsty, Me par kont, si nou vini afame e then he will come and do what he does. Swaf, ena swaf, e nou pou atann seki li fer. And he will touch individuals. E Die li pou tous sa bann kalite individiel. And their lives will never be the same again. E zot lavi pou nepli lemem. Can you say amen? Eski nou kapav dir enn amen? So God is restoring to people Alor Die li pe restor a tout un chacun the joy lazwa of their salvation. de zot sali. And if you don't have that tonight, he will give it to you. Si zot pena li seswar, li pou donn zot li. And it's a joy that will not go from you. E se enn zwa ki pa pou kit zot. Even through the worst circumstances of life, Ebien, mem dan ladorasion, his joy will be there for you. Mem dan bann pir sirkonstans de zot lavi. Happiness is based on circumstances. Parfwa, nou kone ki ena sertenn zwa ki baze lor sirkonstans. But joy is not. Me par kont, lazwa, Joy comes from inside. Li vinn la, se enn frwi de Lespri. I had one minister come to me. Enn zour, ti ena enn minis de Levanzil ki vinn ver mwa. You know, they always try to work it out with their head, you know. Zot toultan esey, ebien, panse dan lalozik. And he said, "You know, I don't re-" he said, "I really have a problem with your meetings." Ebien, li dir mwa koumsa, "To kone, mo vreman ena enn problem avek to bann reynion." I said, "Yes, you do." Mo dir li, "Wi, to ena." "It's your problem." E se to problem. And then he looked at me and said, "I guess it is." E la, li regard mwa, li dir mwa, "Be, mo krwar, wi, se vre." I said, "Okay, well, let's talk about this a little bit." E la, mo dir li koumsa, "Be, les nou koz inpe lor la." I said, "What's the problem?" Mo dir, "Quel est le problème?" He said, "Well, one of the fruit of the Spirit is self-control." Li dir, "Enn de bann frwi de Lespri, se la maîtrise de soi." And I see people, they get beside themselves. E kan dan to bann reynion, bann dimoun, kouma dir, al andeor de zot mem. And out of control with joy. Avek lazwa. So that can't be the Lord. Ebien, sa pa kapav et Lesegner. I said, "No, no, you don't understand." Mo dir li, "Non, non, non, twa, to pa konpran." The fruit of the Spirit of self-control Ebien, le frwi de Lespri ki apel maîtrise de soi, is over the flesh, li se sur la chair. Not over the Holy Spirit. Se pa sur le Saint-Esprit. Why would God send you the Holy Spirit Pourquoi Dieu finn anvoy le Saint-Esprit and then give you a fruit to control the Holy Spirit? E donn twa enn lipie, kouma dir, pou kontrol li? That doesn't even make sense. E sa pa fer okenn sans. It's over your temper. Se lor to tanperaman. It's over the things of the flesh, C'est sur les choses de la chair. Not over the things of the Spirit. Se pa sur les choses de l'esprit. Amen. Amen. Another preacher said, well, he said, the Bible says the spirit of the prophet is subject to the prophets. Enn lot dir mwa koumsa, ebien, l'esprit du prophète est soumis au prophète. I said, "That's true. That's true." Mo dir li, "Wi, se vre." But these are not prophets and they're not prophesying. Ebien, se pa bann profet e zot pa pe profetize. This is upper room. Sa se la chambre haute. Mighty rushing winds. Ebien, la, ena enn divan impétueux. Cloven tongues of fire. Ebien, ena bann lang de fe. And besides that, in the context of the scripture that's talking along those lines, Ebien, akote de sela, nou kone ki Lezekritir pe explik. It's speaking about the operation of the gifts of the Spirit, Li pe parl de loperasion des dons de l'esprit. Not a mighty rushing wind. Li pa pe parl de ce vent impétueux. Nobody jumped up on the day of Pentecost and went, "Order!" E personn pa'nn dibout dan le zour de la Pentecôte e dir, "Mo komann lord dan sa asanble la." When the wind comes and blows, Kan levan finn vini, inn soufle, and the fire of God falls, e kan le feu de Dieu tonbe, then everybody just receives. E tou dimoun nek resevwar. Can you say amen? Eski nou kapav dir enn amen? So then another preacher said, E la, enn lot predikater dir, I can't believe he came up with this. Ebien, mo pa mem realize ki li dir. He said, "I worked out how you do this." Li la, li dir mwa koumsa, "Mwa, mo'nn kone kouma to fer sa." I said, "Tell me." Mo dir li, "Be dir mwa." He said, "You take laughing gas canisters." Li dir, "To pran gaz ki fer riye. And you put it all over the auditorium. E to met li dan loditorium. And then you release the gas at different times." E la, dan sak moman, ebien, nek to larg gaz la. I said, "I'd do that." Mo dir, "Ok, mo fer sa." He said, "Yes. Yes." Mo dir, "Vwala." I said, "Can I ask you a question?" Mo kapav poz twa enn kestion? Then how come the gas didn't work on you? Mo dir, "Me kouma gaz la pa'nn travay lor twa?" Because gas is no respect of person. Parski kan nou fer efizion de gaz, ebien, li pou ena mem lefe lor tou dimoun. So people always trying to work things out with their heads. Alor, bann dimoun, toultan, zot pans bann kiksoz bizar. But you just open your heart. Me nou, nou bizin sinpleman ouver nou leker. And let God touch you. E les Bondie tous nou. And fill you. Ranpli nou. The testimonies are, they're countless now. Ebien, si nou ena pou donn temwagnaz, li inonbrab. From 89 to now. De 89 vinn ziska prezan. Of what God has done. De seki Lesegner inn fer. And it's the same in every country. E se mem soz dan sak pei. When we went to Egypt, they said the ministry won't work in Egypt. Ebien, kan nou al an Ezip, bann la dir koumsa, sa minister la pa pou marse laba. They carried them out. They carried the Egyptians out. Bann la inn bizin sarye bann dimoun de bann reyon. Under the power of God. Parski zot inn tonbe sou, dan le Saint-Esprit. When we went to Japan, Kan nou al o Zapon, they said, "Your ministry won't work in Japan." Li dir, "O Zapon, to minister pa pou marse laba." Japanese are very stoic. Parski bann Zapone, zot bien stoik. The power of God hit. E kan lapwisans de Die inn frape, 2,000 Japanese 2000 Zapone in Tokyo, an Tokyo, they run around the building. Zot galoupe dan la. So it doesn't matter. Ebien, pe inport kot to ete. Because it's got nothing to do with culture. Parski sa na rien a fer avek kiltir. It's got nothing to do with culture. Li pena nanye a fer avek kiltir. In the Aboriginal outback of Australia, Ebien, parmi les aborigènes en Australie, whole villages under the power of God. Ebien, bann vilaz an antie sou lapwisans. In Papua New Guinea, In? Papua New Guinea. E dan Papua New Guinea, where the revival went up into the mountains, into remote places. Ki revey finn al mem dan le montagn, dan bann lie retire. When I was preaching in Port Moresby, Ebien, kan mo ti pe prese dan Port Moresby, they said, "Pastor Rodney, we want to sing a song we wrote for you." Ebien, zot dir, "Paster Rodney, sant enn san ki nou'nn ekrir pou twa." For the revival. Pou le revey. I said, "Sing it." Mo dir, "Be sant sa sante la ki zot inn ekrir." And the song went like this. E le san, li al koumsa. "Cook 'em, Holy Ghost, cook 'em." Li dir, "Kwi li, Sintespri, kwi li." "Cook 'em through and through." Ebien, kwi li tout an antie, Sintespri, kwi li. And then I was thinking about E la, mo ti pe panse, that fire for the Papua New Guineans ebien, le fe pou bann Papua New Guinea, is when you cook your food. Se kan zot kwi manze. So they said, "God sends the fire to cook the people." Alor, zot dir, e le Sintespri, Die inn anvway le fe pou kwi li. And then I thought, "That's very scriptural." E mo dir, se tre skriptirer. So when you get to heaven, you can hear the words, "Well done." Ebien, kan zot al dan lesiel, zot pou tann sa mo, ebien, bien fe. Not medium rare. Ebien. Not medium rare. Ebien, se pa medium well, zot steak la. Yeah, pa medium well. Well done, well done. Me well done. Not medium rare. Pa medium rare, pa medium well. No, no sushi. No Holy Ghost sushi. Pena sushi Holy Ghost. Amen. Amen. Come on. On fire. Ebien, an fe. Radical. Full of the Holy Ghost. Ranpli de Lespri Sin. To shake a nation. Pou sekwe enn nasion. Hallelujah. Alelouya. Praise God. Gloire à Dieu. I want to read a passage of scripture to you today. Mo anvi lir zot enn pasaz dan Lekritir. And hold on to your seats tonight. Get ready for what's about to happen. Ebien, tenir for dan zot siez. From the book of First Kings, Dan le liv de Premier Roi, chapter 17. Le sapit 17. And I want to take a few minutes and talk to you a little bit about supernatural provision. Mo anvi parl avek zot konsernan laprovizion sirnatirel. Let me ask you a question here tonight. Les mwa poz zot set kestion. How many in this place tonight, you have a big vision? Konbien parmi nou ena de gran vizion? Big vision. Gran vizion. How many know in order for you to achieve that vision, Konbien parmi nou kone pou nou akonplir sa vizion la, it will take big provision? Li pou pran de gran provizion? You understand that? Zot konpran ki mo pe dir? When I talk to many leaders, Kan mo parl a bann leaders, the first thing they tell me, premie soz ki zot dir mwa, they say, "If only we had the provision, we could do more." Si selman nou ti ena ankor plis provizion, nou ti kapav fer plis. I would say in the natural, that's the number one thing holding people back. Mo pou dir, dan le natirel, se la premie soz ki retenir nou. But the Bible says Labib dir that the wealth of the wicked is laid up for the just. Ki le rises de payin, li pe et akimile pou le zis. And one of the things that I've seen in my travels in 60 countries, Ebien, enn kiksoz ki mo'nn konstate dan le 60 pei ki mo'nn vizite, that in every nation, se ki dan sak nasion, there's riches, ena bann rises, there's treasures. Ena trezor. Unfortunately, it's in the hands of the wrong people. Malerezman, li ant lame de bann move personn. And part of it is because religion has taught the church Parski larezon, se parski larelizion inn ansegn legliz that the church should be poor. Ki legliz bizin pov. And that's not what the Bible says. Se pa seki Labib dir. The Bible does not talk a message of poverty Labib pa ansegn enn mesaz de povrete for the church. Pou legliz. The Bible says Abraham was rich in cattle and silver and gold. Labib dir koumsa ki Abraham, li ti ris an And you see the covenant that God had with Abraham. Bann septel, lor, larzan. He had the same covenant with Isaac, Ebien, li ti ena mem alians avek Izaak, the same covenant with Jacob. Avek Zakob. It's just wherever you find religion and poverty go hand in hand. Ebien, kot zot pou trouv relizion, zot pou trouv povrete. Parski al de per sa. That's just the way it is, because the devil knows that if God's people get blessed, Parski Satan, li kone si le pep de Die e beni, then he can't stop them. Li pa pou kapav aret zot. In actual fact, there's two areas that have been blocked to the church. Ofet, ena de sfer kot la sa finn bloke. Is money Se larzan and government. E gouvernman. Because they tell you, you must stay away from government. Parski larelizion inn ansegn zot pou res andeor di gouvernman e osi elwagn zot de larzan. And you must stay away from money. Because that's the Luciferian structure of the globe. Parski sa, se striktir ki prevalwar dan leglob. The Bible says the love of money is the root of all evil. Labib dir koumsa ki lamour de larzan, And the devil runs the money system of the world. E se samem ki amenn tou mo, me nou kone ki se Satan ki pe roul, ebien, And he runs the governmental system of the world. E limem ki roul le sistem gouvernmantal. You say, when did he get control of that? Ebien, kan nou pou gagn kontrol de sa de soz? Adam gave it to him. Ebien, Adam finn donn li sa, finn donn Satan sa. That's why when Jesus was tempted, Se poukwa kan Zezi ti et tante, the devil took him to a high mountain. Ebien, Satan finn amenn li lor enn montagn. I'll give you all of this Li dir li koumsa, mo donn twa tou sa, if you worship me. Si to ador mwa. Was the devil lying? Eski Satan ti pe koz manti la? Or did he actually have it? Ou li ti vreman ena li? Well, the fact of the matter, he actually had it. Ebien, lefe, se ke li ti vreman posed li. And so that's the structure E sa, se le striktir that's been holding the church back in many countries of the world. Ki finn retenir legliz dan plizier pei di mond. And Mauritius is no different. E Moris, li pa diferan. Because the same structures are there. Parski le mem striktir son la. In government, Dan gouvernman, in the religious realm, dan lesfer reliziez, that block people from even entering into a place. Ebien, ki blok bann dimoun e anpes zot pou rant dan sa lie. But I believe God wants to raise up godly people in office in government. Me mwa, mo krwar ki Die, li anvi elev bann And God wants anfan to raise up de Die pou rant dan ofis. Godly people with resources. E li anvi elev bann pep ki pou ena resours. Are you with me? Eski zot avek mwa? Now, I'm gonna show you something here tonight. Mo anvi montre zot kelke soz la se swar. Because the thing that is overlooked in the church Parski enn kiksoz ki nou finn ignore dan legliz, is the power of prayer se lapwisans de lapriyer and the ability to move mountains e lakapasite pou bouz bann that God has given to the church. Ki Die finn akord a legliz. Because the Bible says Parski Labib nou dir that Elijah was a man of like passions like as we are, ki Eli ete enn om de la mem natir ki nou, with the same constitution as us. Avek mem konstitision. But he prayed, Me li priye, the heavens shut up, e nou kone lesiel finn ferme, no rain. Pa ti ena lapli. Then he prayed again. Lerla li priye ankor. Then the rains came. Lerla lapli tonbe. Are you with me? Eski zot avek mwa? We have the ability, Nou ena lakapasite, outside of all of these structures, andeor de tou sa bann striktir egzistan la, to pray nou kapav priye and to see the hand of God. E nou trouv lame Bondie. And so I want to read to you from 1 Kings 17. Mo anvi lir dan 1 Rwa 17. So have a look at this. E les nou ena, Because this is so powerful. Les nou not seki ena la. Elijah the Tishbite, who was of the inhabitants of Gilead, Labib dir nou koumsa ki Eli le Tishbit, he said to Ahab, "As the Lord, the God of Israel, lives before whom I stand, there shall not be dew or rain these years, but according to my word." L'un des habitants de Galaad dit à Akab, "L'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur. Il n'y aura ces années-ci ni rosée ni pluie, sinon à ma parole." So he prophesies there's coming a drought. Ebien, se limem ki profetiz sa sesres la. But you can't prophesy there's coming a drought and then not be affected by the drought you prophesied. Ebien, zot pa kapav profetiz enn sesres e zot mem zot pa afekte par sa sesres la. The drought you prophesied will affect you as well. Ebien, sesres ki zot profetize, li pou afekte zot osi. However, Me neanmwin, the word of the Lord came to him, saying, e laparol de Die finn vinn a li e dir, "Get thee hence. Ebien, li dir Turn eastward and hide yourself by the brook Cherith, li dir, "Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient that is before Jordan." et cache-toi auprès du torrent Kérit, Now just think about qui est en face du Jourdain." That means God has a hiding place for his people. Se ke Die, an dot mo, li ena enn plas kot lepep de Die kapav In the middle of an upheaval, kasiet limem. In the middle of a drought. Ebien, omilie d'enn sesres, And he says, e li dir, "It will be that you will drink of the brook. Li dir, "Tu boiras de l'eau du torrent. I've commanded the ravens to feed you there." Et j'ai ordonné aux corbeaux de te nourrir là." Which, this should be a great encouragement to everybody. Sa dwa et enn gran ankourazman pou sak personn. Because that means all you have to be used of God Parski nou tou, nou bizin et servi par Die. is to have a bird brain. Ebien, si nou ena, kouma dir, enn lintelizans kouma enn zwazo. Because God said, "I've commanded the ravens to feed you." Parski li dir, "Mo'nn komann korbo pou kapav amenn twa provizion." So, do you have ravens here in Mauritius? Raven? E plito, ebien, bann korbo. You have them? Ebien, nou ena korbo. A raven is not a generous bird. Ebien, enn korbo, li pa zenere ditou. Ravens steal food. Ebien, bann korbo, zot al kokin manze. I was playing golf with a friend of mine. Ebien, mo ti pe zwe golf avek enn ami. At the turn, he stopped to get a hot dog. Ebien, li'nn arete pou gagn enn hot dog. He put it on the golf cart. E li finn met li lor so saryo. We went to the tee. A raven come down and stole the sausage and flew off. Enn korbo finn vini e inn kokin sosis la e inn ale. He was upset. "No, you bring my sausage back here." E li dir, li ti vreman ankoler, li dir, "Retourn mwa mo sosis." I said, "He probably went to go feed a prophet somewhere." Mwa, mo'nn reponn li, mo dir, "Sirman, li finn al donn sa a enn profet kelkepar." But think about it. Ravens don't feed anybody. Korbo, zot pa donn a manze a kikseswa. But God said, "I've commanded the ravens to feed you." Me Bondie dir koumsa, "Se mwa ki'nn komann a sa korbo la pou amenn twa manze." What does a raven represent? Ki korbo li reprezante? An unexpected source of supply. Se, ebien, enn sours ki nou pa atann de provizion. Because God got hold of these ravens and said, "Hey, Ebien, Die, li'nn sezi li de sa bann korbo la, li dir, you birds," "E zot bann zwazo." The prophet's at the brook Cherith. Ebien, e le profet li o toran de Kerith. And every morning and every night I want you to take bread and flesh. E mo anvi ki sak matin, sak swar, zot amenn manze pou sa profet la. So, we're not talking about one-time miracle. Nou pa pe parl de enn mirak d'enn zour. We're not talking about a once-a-day miracle. Nou pa pe parl de enn mirak enn fwa par zour. Twice a day. Nou pe parl de enn mirak de fwa par zour. Every morning. Sak matin. Flap, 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 flap. Flap, flap, flap. I mean, there comes a raven. Ebien, korbo vini. Bring in the provision. Zot amenn provizion. I mean, it could have been like this 300 years ago. Ebien, petet kouma 300 an de sela, a Moris. Where there was a prophet that was praying. Kan ti ena enn profet ti pe priye. And a dodo bird came. E la, dodo inn vini, e la, li manz li. But the problem is he was Dutch and he ate all the dodos. Ebien, le problem, se ki profet la ti Olandie, e li manz tou. Sorry about the Dutch did. I can't believe they did that. Ebien, mo vreman navre pou seki Would be great if we had a dodo again. Ebien, pa ti pou vreman merveye si nou ti ankor ena dodo. All right, don't worry about it. Ebien, pa kas latet. All right, so the Bible says, E Labib dir, God said, "I've commanded the ravens to feed you there." Li dir, "Mo'nn komann bann korbo pou donn twa a manze." So he went and did according to the word of the Lord, and he went and dwelt by the brook Cherith that was before Jordan. Il partit et fit selon la parole de l'Éternel, et il alla établir près du torrent de Kérit, And the ravens brought him bread and flesh in the morning, and bread and flesh in the evening. Les corbeaux lui apportaient du pain et de la viande le matin, et du pain et de la viande le soir. And he drank of the brook. Et il buvait de l'eau du torrent. And it came to pass after a while that the brook dried up because there was no more rain in the land. Mais au bout d'un certain temps, le torrent fut à sec, car il n'était point retombé de pluie dans le pays. The ravens were not coming for nothing. Ebien, les mwa dir zot ki bann korbo pa ti pe vinn pou nanye. They weren't stupid. Zot pa ti stipid. They were bringing bread and flesh. Ebien, zot amenn li de laviann. And they were drinking water. E zot ti pe bwar delo osi. So there was a mutual thing there. Ebien, ti ena kiksoz de mitiel ant zot. And I've often thought about, I wonder where the ravens got the meat from. E souvan mo panse, mo dir, be kot bann korbo la inn gagn laviann? Maybe it was like roadkill. You know roadkill? Do you have roadkill? You know when a car hits an animal? Ok, yeah, yeah, yeah. Ena enn aksidan, nou trouv, ebien, bann zanimo. But this was a camel ran over a rabbit. You know what I mean? Petet enn samo finn tap avek enn veikil. I mean, they must have got the meat from somewhere. Ebien, zot inn bizin gagn laviann la kelkepar. It was probably fresh. E sete laviann fres. And then, where do they get the bread from? Me kot zot inn gagn dipin? There must have been a lady in her house baking bread. Petet finn ena enn madam ki ti pe fer dipin. And she took the loaf and put it by the window. E li pran dipin la, li met li lor lafnet. And every day the ravens took the bread to go feed the prophet. E korbo inn vinn kokin sa dipin la, inn ale. I don't know. When I get to heaven, Kan mo pou al dan lesiel, I'm gonna get the virtual reality tapes and play them. Ebien, mo pou esey fer sa. Because I really want to see where the meat and the bread came from. Just for fun. Just for fun. Zis pou rigole, mo pa anvi kone kot sa sorti. That's how my brain works, okay? Se koumsa ki mo latet travay. So now watch this. Alor, So the brook dries up. Les nou regard sa. Nou trouv toran inn vinn sek. Ravens are not coming anymore. Korbo aret vini. So what does God do now? Alor, ki Lesegner fer mintnan? God has another place for provision. Ebien, Die, li ena enn lot plas pou provizion. So let me just say this. Les mwa dir sesi. No matter what you're facing right now, Pe inport seki to pe fer fas mintnan. Who needs provision in your life this week? Konbien bizin provizion dan zot lavi set semenn? Wave your hand at me. Alor, sinpleman, montre mwa par zot lame. Don't you think that the Lord has a way for you this week? Kone ki Lesegner, li ena enn fason pou pourvwar set semenn. That is a way of miracles. Ena enn mirak. Supernatural provision. Bann provizion sirnatirel. You say, "How do I access that?" Zot dir, "Me kouma mo kapav aksed a sela?" You pray. Zot priye. Which we will in just a moment. Ebien, seki nou pou fer dan enn moman. So now the Bible says, E mintnan, Labib dir, the word of the Lord came to him, la parole de Dieu lui fut adressée. Which is what we should always be waiting on, the word of the Lord. Se seki nou bizin fer an tou tan, nou bizin atann pou nou antann laparol de Dieu. What is God wanting us to do? Ebien, nou bizin kone ki Bondie anvi nou fer. The word of the Lord said, "Arise and go to Zarephath, which belongs to Sidon, and dwell there. Behold, I've commanded a widow woman there to sustain you." Alors la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots, et li dir li, "Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là." Which, this is crazy now. Think about it. Se vreman fou la, seki pe arive. Birds feeding me? Ebien, zwazo. And now the Bible doesn't even say that she was a multimillionaire. Pe pourvwar. E mintnan, set dam, Labib pa dir kouma li ti enn miltimilioner. She's a widow. Ebien, li enn vev. She's almost dead. E li ti preske mor. And the Bible says he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate of the city, there was a widow gathering sticks, and he called to her, "Fetch me, I pray you, a little water in a vessel that I may drink." Il se leva et il alla à Sarepta. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, "Va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase afin que je boive." Which, how many think it's okay if a stranger asks you for a drink of water? Konbien parmi nou, zot panse se oke ki enn etranze demann nou inpe delo? Raise your hand if that's okay, if a stranger asks for a drink of water. Wave your hand. Wave your hand if you think it's okay. Ebien, si kikenn, enn etranze demann nou delo, kisannla panse se oke? Lev nou lame, seki panse se oke. But remember, it's a drought, so water is scarce, so she still has to give water that's scarce. Me realize ki delo, But he doesn't stop there. Delo pe manke, e li inpe difisil pou kapav akord enn ver delo. As she's going to fetch it, he called to her, "Bring me, I pray, a morsel of bread in your hand." Now, this is a step further now. Et elle alla en chercher, il l'appela de nouveau et dit, "Apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main." La, sa vinn pli difisil. He's basically saying, "Oh, by the way, while you go get the water, also come back with something for me to eat." E li dir li koumsa, "Be to kone, kouma to pe al gagn inpe delo pou mwa, ebe osi amenn mwa enn bout dipin." And she said, "As the Lord your God of Israel, your Lord thy God liveth, I have not a cake, but a handful of meal and a little oil in a cruse. And behold, I'm gathering two sticks that I may go in and dress it for me and my son, that we may eat it and die." Et elles répondirent, "L'Éternel ton Dieu est vivant, je n'ai rien de cuit, je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot et un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse deux morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons." So this is not a good situation. Ebien, se pa vreman enn bon sitiasion. This woman is on the final meal. Ebien, set vev, li pe pran so dernie repa. Imagine the little boy says to his mother, "What are we gonna do today?" Imazinn zot, so garson pe dir li, "Be ki nou pou fer zordi?" "Well, we're gonna go get some wood, we're gonna make a fire. Alor li reponn, li dir koumsa, "Be nou pou al gagn dibwa, nou pou fer enn dife, e nou pou kwir, e nou pou manz nou dernie repa. And then we're gonna die." E apre nou mor. And then comes a prophet. Lerla enn profet vini. Who asks E ki demande, li, li pe demann enn repa. If the newspapers got a hold of it, Ebien, si zot kone, bann lagazet ti konn sa, the headline would read, ebien, zot ti pou fer headline. "Preacher robs woman of final meal." Predikater pe kokin, ebien, enn vev de so dernie repa. But God never sent the man of God there to rob her of anything. Ebien, Bondie zame ti dir sa profet la al okenn sed dam. God sent him there to break her into supernatural provision. Watch what happened. Ebien, Die finn anvway le profet pou li kapav briz tou mankman e amenn provizion. It's like Elijah just ignored everything she said. E koumsi Eli, li finn ignor tou seki lafam finn reponn li. He says, "Fear not." Li dir, "Ne pas peur. Go and do as you have said, but make me a little cake of it first." Ne crains point, rentre, fais comme tu as dit, seulement prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau. Bring it to me. Et tu me l'apporteras. And after, make for you and your son. Tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. For thus saith the Lord, the God of Israel. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. The barrel of meal shall not waste. La farine qui est dans le pot ne manquera point. Neither will the cruse of oil fail. Et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point. Until the day that the Lord sends rain on the land. Jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. And the Bible says she went and she did according to the word of the Lord. Et elle alla et elle fit selon la parole d'Élie. From the prophet. Selon la parole d'Élie. And she and he and her household ate for many days. Et pendant longtemps, elle eut de quoi manger, elle et sa famille, aussi bien qu'Élie. Again, not a one-time miracle. C'était pas un miracle pour un moment, A daily miracle. pour un jour. And the Bible says, the barrel of meal wasted not. La farine qui était dans le pot ne manquait point. Neither did the cruse of oil fail. Et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point, According to the word of the Lord. selon la parole que l'Éternel avait prononcée par Élie. And of course, then later the child died and he raised the child from the dead. Je connais kan garson la ti mor, li mem resisit garson la. So it's just total miracles every which way you want to look at it. Ebien, ena plin de mirak, ninport dan ki lang nou kapav regarde. So when you think about it, Kan nou pans a sela, I learned so much just from this passage. Mo finn aprann boukou de sa pasaz la. That when it comes to provision, Kan il s'agit de la provision, that if we are his people, ebien, nou, nou som son pep, and we serve him, e ekout mwa, and we pray, e plito nou priye, then the Lord can get ravens to you. Ki le Seigneur li kapav anvway korbo ver zot. Unexpected sources of supply. Ebien, bann provizion ki nou pa vreman pe antisipe. By Tuesday, Disi mardi, by Thursday, disi zedi, miracles by Friday. E mirak disi vandredi. You see, when you wake up, then you wake up with a different expectation. E kan nou reveye, nou reveye avek enn diferan antisipasion. You don't wake up, "Oh, I don't know what I'm gonna do. I don't know what I'm gonna do." Ebien, nou pa reveye, nou dir, nou pa kone ki pou fer. You wake up and you know that God is working in your life. Ebien, kan zot reveye, zot kone ki le Seigneur, li pe travay dan zot lavi. And that his supernatural provision E ki so provizion sirnatirel is your portion. se zot porsion. Then, when I think about the widow woman, Ebien, kan mo pans a lavev, if the word went through the neighborhood, ebien, si sa parol la ti atenn zorey de bann vwazin, because when food is scarce, parski manze ti pe ariv manke, then obviously people are looking for food. Ebien, tou dimoun ti pe rod manze. And if the word went through the neighborhood, Ebien, si sa parol la ti atenn zorey bann vwazin, that widow woman, ebien, sa ve dir sa madam la, she's got lots of food. Ebien, ena boukou a manze. If people went to the house, said, "Let's see your food supply," E kan bann dimoun finn ale, tcheke, zot trouv provizion. They would see a jar of meal with a little bit. E zot osi, zot resevwar, And they would see a cruse of oil with a little bit. Non, plito zot trouv lavaz ki ti ena delwil, e osi po ki ti ena lafarinn. And they would probably do this and shake it and go, "Don't worry, she has nothing." Ebien, And leave her alone. Akoz zot ti pou trouv tigit, zot pou dir, "Non, fini, pa pou kapav." Yet, that little bit of meal and that little bit of oil Me sa tigit delwil dan vaz la e sa tigit lafarinn dan po la, sustained them every single day. Ebien, li res parey. Sa ve dir, a sak fwa ki li pwize, li tire pou manze, With continual miracles. Ebien, sa mirak la, li kontigne sak zour. Because as she poured, it multiplied. Ebien, se a sak fwa ki li verse, As she poured the meal, it multiplied. As she poured the oil, it multiplied. E kan li finn devers delwil, li miltipliye. It never got any more, but it didn't get any less. Ebien, li pa ti gagn plis, me li pa ti gagn mwins, sa pa'nn diminie. It was only when the rains came, E se selman kan lapli vini, she poured, e kan li vers delwil, and then there was nothing else. E lerla inn fini. So, what does God want us to do? Ki Bondie anvi ki nou fer? Walk by faith. Nou bizin mars par lafwa. Don't look to man. Pa bizin regard a lom. Don't look even to your job. Pa bizin mem regard to travay. Don't even look to your salary. E mem to saler. Don't look to your property, your investments, or whatever you have. Pa bizin regard to propriete, to investisman. Look to Him. Regard ali. He's your source. Se li zot sours. He's your supply. Se li ki pourvwar. He will make a way for you. Ebien, li pou fer enn semin pou zot. Where there is no way. Kot la pena semin. He will furnish a table in the wilderness. Ebien, li pou ouver enn semin dan dezer. I promise you. E enn larivier dan dezer. E mo promet zot. Let me promise my Mauritian family something here. E les mo promet mo fami morisien kelke soz. Because if you believe God, Si zot krwar dan Die, God will come through for you. Die, li pou vinn a zot sekour. Because God has not forgotten this island. Parski Die, li pa'nn oubliye set il. And God, His eyes are going across the earth looking for people that He can show Himself strong on their behalf. Parski lizie de Leternel, li pe parkourir later pou trouv kelkin a legar dukel li kapav montre limem for. And there might be a young person here right now. Petet ena enn zenn personn isi. You have a big dream. To ena enn gran rev. But there's no way in the natural for you to achieve that. E pena sime dan le natirel ki to pou kapav akonplir li. But God will raise you up. Me Die, li pou elev twa. You say, "How can you say that?" E to dir, "Be kouma mo kapav dir sa?" Because I come from Southern Africa. Parski sa sorti de Lafrik di Sid. As a little boy in the Eastern Cape. Ebien, kouma enn zenn om, zenn garson dan Eastern Cape. I dreamed of traveling the world. Mo finn rev pou vwayaz dan lemond. And there was no way. E pa ti ena sime. There was no way. Pa ti ena sime. Not in 100 years. Mem dan 100 an, mo pa ti kapav trouv sa. But as I prayed, Me kouma mo'nn priye, and as I cried out, kouma mo'nn kriye ver Bondie, and as I just obeyed the Lord e kouma mo'nn obeir a Bondie, in the little things, dan le ti soz, and God began to open it up. E Die, li fer leres. And now, all these years later, E tou se zane apre. So if God can do that for me, what can He do for you? Ebien, si li kapav fer sa pou mwa, ki li pa pou fer pou twa? I mean, we're not talking about far away, really. Ebien, nou pa pe parl de enn distans tro lwin. Apparently, you have ships come from East London come here. Ebien, ena bann bato ki sorti de East London ki vinn la. Port Elizabeth. Lived in King Williamstown, and then grew up in Butterworth, Transkei. The first 18 years of my life in the Eastern Cape. Ebien, dan Eastern Cape, 18 bann ane. So God's no respecter of persons. Die, li pa ena fer exsepsion de ki ke se swa. People look at me and say, "Well, it's easy for you to talk 'cause you're in the ministry." Bann dimoun dir mwa, "Be fasil pou twa pou to koz sa parski to dan minister." I said, "If that's the case, how come am I helping so many struggling preachers?" Lerla mo dir, mo reponn zot, mo dir koumsa, "Be kouma se fait-il ki mo kapav ed boukou de minis de Levanzil?" We're helping them in America, struggling preachers. Ebien, nou pe ed bann predikater ki pe lite Ozetazini. This has nothing to do with geographical location. Ebien, sa pena rien a fer dan le lie kot to abite. It's got nothing to do with governments. Li ena rien a fer avek gouvernman. It has nothing to do with the structure around about you. Li ena rien a fer avek striktir ki la. It's got to do with you and Almighty God. Tou ena a fer avek twa e ton Die. And you pray, Kan to priye, He will come. Li pou vini. He will touch you. Li pou tous twa. And you will see miracles. E to pou trouv mirak. You will see what others do not see. To pou trouv seki lezot pa trouve. You will hear what others don't hear. To pou tann seki lezot pa tande. I feel this so strong here. Mo santi sa tre, tre for isi. There's a whole, I'm gonna prophesy here right now. There's a whole generation of young people. Mo pa pe profetize mintnan. Ena enn zenerasion de bann zenn. Of Mauritian young people. De bann Morisien. That God's gonna raise up to do the impossible. Ki Die pou eleve pou fer linposib. They're gonna shake off the grave clothes. Ebien, zot pou vreman sekwe. And they're gonna rise up. E zot, tou bann lasenn pou leve. In great power. Avek pwisans. And in boldness. E avek kouraz. And they're gonna do what's never been done before. E zot pou fer seki na zame ete fe. And it'll be because of the glory of the Lord. Tousala akoz de laglwar de Leternel. And the hand of God upon them. E akoz de lame de Die lor zot. God's gonna use you to write history. Die pou servi zot pou ekrir listwar. Some people will read it, other people will write it. E ena seki pou lir li, ena lezot ki pou ekrir li. And you write the history. E zot pou ekrir listwar. For your nation. Pou zot nasion. People will say, Bann dimoun pou dir, "They're doing what's never been done before." Ebien, zot pe fer seki na zame ete fe. Get ready. Soyez prêts. Get ready. Soyez prêts. Get ready for what God's about to do. Soyez prêts pou seki Lesegner li pre pou fer. You say, "How?" To dir, "Be kouma?" The ravens are coming. Ebien, bann korbo pe vini. The same for Madagascar, my brother. Mem soz pou Madagaskar, mo frer. The same for the nation of Madagascar. Mem pou lanasion de Madagaskar. This is Madagascar's time. Ebien, se letan pou Madagaskar. Amen. Amen. Hallelujah. Alelouya. Glory to God. Gloire à Dieu. Supernatural. Ebien, sirnatirel. Supernatural. Sirnatirel. And people say, "How do you do what you're doing?" Ebien, ena bann dimoun poz mwa lakestion, zot dir mwa, "Me kouma to fer seki to pe fer?" Tell him Dir li that you're very connected parski zot konekte to a very wealthy a enn kikenn tre ris. Jewish man. Ebien, enn Zwif. He's very old. Tre vie, tre aze. And he has all the resources. E limem, li ena tou resours. And you connected to him. E to konekte avek li. And he's given you access E li finn donn twa akse to an unlimited supply ebien, a enn provizion that will never, ever run out. Ki zame pou epwize. And if they say, "Can we meet him?" E kan bann la dir twa, "Eski nou kapav zwenn li?" Then say, "We can introduce you." Ebien, zot kapav reponn, "Ebien, nou kapav introdwir twa li." But you first have to meet his son. Ebien, dabor, to bizin et son fis. 'Cause the only way to the Father is through the Son. Ebien, se lasel fason pou al o Per, se par le Fis. Amen. Amen. His name is El Shaddai. So nom, se El Shaddai. The God that's more than enough. Ebien, le Dieu ki plis ke sifizan. The all-sufficient one. Le tout sifizan. The God of plenty. Le Dieu ki vreman amenn labondans. He's the way maker. He's Jehovah Jireh. Limem Jehovah Jireh. I feel faith rising in this room here. Mo santi lafwa pe leve dan bann leker la seswar. I feel faith rising in this room. Mo santi lafwa pe leve dan set sal. When we got married, Kan nou finn marye, October the 3rd, ebien, oktob le 3, 1981, 1981, I had a suitcase and a guitar. Ebien, mo ti ena enn valiz e enn gitar. She had a motor car. E li, li ti ena enn loto. That's why I married her. Se poukwa mo'nn marye li. 'Cause if people didn't like our singing, we could leave town. Ebien, si bann dimoun pa ti kontan nou bann san, nou lamizik, ebien, nou ti kapav kit lavil la. When we left to go to America in 1987, E an 1987, kan nou kit Lafrik di Sid, nou al Ozetazini, we had four suitcases, ebien, nou ti ena kat valiz, $300. 300 dolar. We gave everything away Nou finn donn tou seki nou ti posede. and went to America. E nou al Ozetazini. Everything that's happened there the last 30 years, all supernatural. Ebien, tou seki finn pase pandan se 30 dernie zane, se le sirnatirel. In actual fact, most of them don't even know how we function. E ofet, vreman, personn pa kone kouma nou fonksione. And they think we have hundreds of millions in the bank. Zot panse ki nou ena de santenn de milion alabank. And we do stuff where we have nothing in the bank. E les mwa dir zot ki nou fer de soz kan nou pena enn sou. We just follow the word of the Lord. Nou sinpleman ekout laparol di Segner. We bought 83 acres of property for our headquarters. Ebien, nou'nn aste 80 arpan de terin. And we had no money when we bought it. E kan nou'nn aste li, ebien, pa ti ena larzan. The Lord said, "Buy the property," we bought it. Ebien, Die inn dir nou aste propriete la e nou fer li. It's all supernatural. Se tou sirnatirel. And I don't have time tonight to tell you all. Ebien, seswar, mo pena letan pou rakont zot tou. So, if God can do it for us Africans, Ebien, si Die kapav fer li pou nou Afrikin, then he can do it for you. li kapav fer li pou zot. He does not love us more than you. Ebien, li pa kontan nou plis ki zot. He's just looking for people that will believe him. Ebien, selman li kontan seki kontan li, ki krwar an li. Nothing is impossible Rien n'est impossible to those who believe. à ceux qui croient. Nothing. Rien. Nothing Rien is impossible. est impossible. Who needed to hear this today? Kisannla ti bizin tann sa seswar? So I'm going to pray in just a moment. Mo pou priye enn ti moman. And this is not the end of the service. There's still something else going to happen here. Se pa lafin, ebien, de sa reynion la. But this is imperative that we do this. Me sete tre inportan. I'm going to pray that this will be a supernatural week of provision and miracles for every single person in this place. Mo pou priye ki se sera enn semenn di sirnatirel e de mirak pou tou sakenn. That there's going to be Monday miracles of provision. Pou ena mirak ki pou vini lindi. Tuesday miracles of provision. Ebien, provizion sirnatirel mardi. Wednesday miracles of provision. Ebien, merkredi osi. Thursday miracles of provision. Ebien, zedi osi parey. Friday miracles of provision. E vandredi, bann mirak de provizion. That this whole week, Ebien, pandan tou set semenn. In actual fact, E ofet, we're right at the beginning of June, ebien, nou koumans zin. Which is my birthday month and her birthday month. E se mo laniverser e so laniverser. Her birthday's on the 9th, mine's on the 12th. So let's just believe God Ebien, so laniverser le 9, pou mwa le 12. that June will be the best June you've ever had in your life. Nou priye ki se zin, se mwa de zin, se sera le meyer. That the Lord will bless you. Ki le Segner pou beni zot. Increase you. Pou ogmant, fer zot krwat. prosper you. E li pou prosper zot. Open doors for you. Li pou ouver bann laport pou zot. Make a way for you. E li pou ouver enn semin pou zot. Whatever the need is. Ebien, dan tou seki zot ena bezwin. If it's a home, Mem si se enn lakaz, if it's a job, enn travay, if it's transportation, ebien se transpor, if it's a dream, something you've been believing for a long time, se enn rev ki zot finn krwar, that it will come to pass. Ki li vreman akonpli. All you need is faith in God. Tou seki zot ena bezwin, se lafwa an Die. And God's actually waiting for us. Ebien, Die, li, li pe atann nou. He wants to. Li anvi. He says, "If you abide in me, Li dir, si to demer an mwa, my words abide in you, mo parol demer an twa, you can ask whatever you want, to kapav demann seki to anvi, and I'll give it to you." E mo pou donn twa li. In actual fact, one translation says, Ena, ofer, ena enn tradiksion ki dir, "If you live in me, si to viv an mwa, and my words live in you, e mo parol viv an twa, you can ask whatever you want to. To kapav demann seki to anvi. If I don't have it, I'll make it for you." E si mo pena li, mo pou fer li pou twa, mo pou kre li pou twa. That's pretty strong. E se siper. Amen. Amen. He said, "Herein is my Father glorified." Ebien, Zezi dir koumsa, se dan sa fason la ki mo Papa li et glorifie. That you bear much fruit. Ki zot kapav port boukou de frwi. And you prove that you my disciples. E la, zot pou prouve ki zot mo disip. I see property coming in the hands of God's people. Mo trouv de propriete ki pe vinn dan lame du peuple de Dieu. Supernaturally. De fason sirnatirel. It's got nothing to do with your bank balance. Li pena nanye a fer avek to balans a labank. You don't have a calculator to work this out. Ebien, to pa bizin kalkilatris pou travay sa. One minute you won't own it, the next minute you will. Ebien, enn minit to pa pou ena li, lot minit to ena li. Just promise one thing. Sinpleman promet kiksoz. That when God does it, Kan Die fer li, that you will not forget him. Ki to pa pou bliye Bondie. And that you'll honor him. E to pou onor li. And that you'll keep him first place. E to pou donn li touzour lapremier plas dan to lavi. Come on, just close your eyes and lift your hands. Ebien, sinpleman ferm to lizie, lev to lame. Father, let this be a month of supernatural provision. Segner, ki se mwa li et enn mwa sirnatirel. In the lives of every one of your people. Dan lavi de sakenn de to zanfan. Make a way where there is no way. Segner, ouver enn sime kot pena sime. Furnish a table in the wilderness. Segner, met enn latab dan le dezer. Make the crooked path straight. Segner, ki to aplani le santie. Even as the ravens came to the prophet. Parey kouma bann korbo finn vinn o profet. Cause supernatural provision to come to them. Segner, apel a seki ena bann provizion sirnatirel ki vinn a sakenn. Every morning. Sak matin. And every night. E sak swar. And then, E apre, let that meal not run out. E ki, Segner, sa lafarinn, sa delwil la pa, Segner, termine. And let the oil not fail. E ki sa lwil la, li pa, Segner, termine. But let them see your hand of miracles. Ki zot trouv to lame de mirak. Let this be a supernatural month. Ki se mwa et enn mwa sirnatirel. For every individual. Sak individi. Every home. Sak mezon. Every mother. Sak mama. Every parent. Sak paran. Every grandparent. Sak granparan. Every pastor, minister. Sak paster, minis. Every ministry. Sak minister. Every businessman or businesswoman. Sak om e fam dantrepriz. Miracle after miracle after miracle. Mirak apre mirak apre mirak. Every young person here. Sak zenn isi. That has a dream. Ki ena enn rev. That as they trust you, E kouma zot met konfians an twa, you'll bring it to pass. To pou fer so lakonplisman. And we thank you for it. E nou remersie twa pou sa. And we give you praise. E nou donn twa louanz. In Jesus' name. Dan le nom de Jésus. Now just lift your hands and thank him right now. Lev zot lame e remersie li sinpleman. Just thank him right now. Lev zot lame e remersie li. Just thank him right now. Remersie li. Remersie li. Korabayanda sikiyedede. Roboko yondo soko. As I was praying, Kouma mo ti pe priye, I'm just gonna speak this out. Mo pou sinpleman dir sesi. There's a person here, God's gonna put you on the cutting edge of transportation. Ena enn kikenn isi ki Die pou amenn li vreman an avan dan transpor. And I see that with trucks. Mo trouv ena boukou kamion. And transportation. E ena bann mwayin transpor. I'm just speaking that out. Mo pe sinpleman dir seki mo pe trouve. And you grab a hold of that word. E sezi sa parol la. Amen. Amen. God's gonna put people right at the gates of the city. Ebien, Die, li pou met bann dimoun a lantre to do with the trade routes, E li ena afer avek komers, import, export, inport, export. And we're right at the place of supply and demand. Ebien, la, kot la, nou done, plito, nou supply e osi nou kapav aste. The Lord told me to tell you, get ready for God to open up new income streams. New income streams. Ebien, pou ena bann sours, ebien, de reveni. I'm not talking about a get rich quick scheme. Mo pa pe parl de enn mwayin kouma pou vinn ris vit. I'm talking about legitimate stuff you can touch. Mo pe parl de bann kiksoz lezitim ki nou kapav touse. Goods and services. Ebien, bann bien, bann servis. Things that people need Bann kiksoz ki dimoun bizin. that you will be able to supply. Kot la, zot pou kapav pourvwar. Amen. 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 Thank you, Lord. Remersie le Seigneur. Others in things to do with agriculture Ena se ki dan lagrikiltir and in fishing e dan lapes, and in many, many different things. dan boukou de soz diferan. Be totally open to the Lord. Ebien, nou totalman ouver o Seigneur. And God will show you. E Die, li pou montre twa. Even in aviation, Mem dan laviasion. even in boating, you know. E mem dan Anything to do with transportation. tou seki ena afer avek bann transpor, bann mwayin transpor. We just have to be open. Nou sinpleman bizin et ouver. And then there's many other things, telecommunications, Ena dan lakominikasion, from phone systems, ebien, mem energy, konsernan telefonn, lenerzi, water, food and water, always big. Delo, ebien, bann provizion de manze. People need food and water. E delo e manze. Amen. Amen. And just let me say this. Les mwa dir sesi. God did not put you here on the earth to survive. Die pa'nn met twa lor later pou to sinpleman sirviv. God put you here to take territory. Die inn plas twa lor later pou to pran bann teritwar. So, if you've been in a survival mode up to now, Ebien, si, kouma dir, to dan sa mod de sirvi la, we break it in Jesus' name. Nou briz li dan le nom de Jésus. No more. Enn are konple. No more survival. Ebien, nou pa pou et dan sa mod de sirvi. And you're going to advance Ebien, nou pou ale, nou pou posede. in the kingdom of heaven. Ebien, dan le rwayom. Can you say amen? Eski nou kapav dir amen? Who needed to hear this? Kisannla ti bizin tann sa? Amen. Amen. Grab a hold of it. Ebien, sezi li. Thank you, Lord. Remersie le Seigneur. Thank you, Lord. Remersie le Seigneur. Thank you, Lord. Remersie le Seigneur. You know, I wish I had more time, Zot kone, mo ti dezir vreman pou ena plis letan. but I don't. Me mo pena. But I just give you this tonight. Me mo anvi sinpleman donn zot sesi. Because there's a whole lot more of it. There's a whole lot more to this. Me ena ankor boukou. Praise God. Gloire à Dieu. Thank you, Jesus. You know, people think revival is just you come in, you fall down, and you go home. Ena se ki panse ki le revey, se sinpleman vini, tonbe. It's actually not. Me sertennman, se pa sa. It's God touching you, Se Die tous twa, doing a work in you, li fer enn travay an twa, connecting you to your eternal assignment li konekte twa a to mision eternel of what you were supposed to be doing on the earth. ki to sipoze fer lor later. I remember back in the 90s, Mo rapel dan lezane 90, I was in a meeting mo ti dan enn reynion. and prayed for a man and his wife, Mo'nn priye pou enn om e son epouz. and they were on the verge of bankruptcy. Ebien, zot ti pre a bankrout. They're from South Africa. Zot sorti de Lafrik di Sid. When I saw them 15 years later, Kan mo'nn retrouv zot 15 an apre, they had 46 companies, zot ti ena 46 konpagni. and their companies did 300 million a year. E zot ti pe fer 300 milion par an. And I said to him, "How?" Mo dir zot, "Be kouma sa inn arive?" He said, "I come to the meeting. Zot dir, "Mo ti vinn dan enn de to bann reynion. The power of God put me on the floor. Lapwisans de Die finn frap nou. And the Lord put the blueprint for what I'm doing today." E Die inn donn nou enn lide, enn blueprint. Dropped it into my spirit E sa lide inn tom dan mo lespri. for everything that I do in business. E pou tou seki mo pe fer dan le biznes. And this just hasn't happened once, many, many, many times E sa finn arive dan nou bann reynion plizier fwa. in the nations of the earth. Ebien, dan le nasion di mond. Because not everybody's called to the ministry. Not everybody's called to the ministry. Parski se pa tou dimoun ki inn apele o minister. But everybody's called to do something. Me tou dimoun inn apele a fer kiksoz. Very specific. Ebien, bann kiksoz spesifik. For the kingdom of heaven. Pou le royaume des cieux. Amen. Amen. Are you happy about that? Eski nou ere? So I can't wait to hear the testimonies Ebien, mo pa kapav atann pou tann bann temwagnaz that will come out of this week. Ebien, ki pou vini apartir de sa semenn la. And then especially tonight. E spesialman se swar. That we will see whole nations shaken. Ki nou pou trouv, ebien, bann nasion tou an antie bouze, lanasion tou an antie sekwe par lame de Die. By the hand of God. Hallelujah. Alelouya. Amen. Amen. Let's just take a moment Les nou pran enn moman. and give you an opportunity to sow seeds. Mo pou donn zot enn oportinite pou zot kapav seme. Ask the Lord what He wants you to do and then be obedient. Demann Lesegner seki li anvi zot fer e swaye obeisan. Nobody's under any pressure. Personn pa sou presion la. We don't ask for anything. Nou pa demann kwa ki se swa. We pay our own way. Nou finn pey nou pasaz. And we receive a love offering. We've always done that. E nou resevwar enn love offering. Se toultan nou fer sa. So take just a moment and get ready. Ebien, pran enn moman e prepar zot pou seme. And then the ushers will come and receive an offering. E bann usher pou vini e pou resevwar. And then get ready for part two tonight. E apre, swaye pre pou la deziem parti de la reynion. Try not to leave before it's ended. Ebien, pa kit lasal avan ki nou termine. Somebody said, "Yeah, but I got to work tomorrow." It's okay, you'll be fine. Ebien, mem si zot dir zot pou al travay demin, me kone tou pou korek. When people were in the world, they used to go out on the town and drink every night. Ebien, kan zot ti dan lemond, ena seki ti pe ale, ti pe bwar. And still go to work in the morning. E landime matin, zot ti pe al travay kanmem. And now they get saved and want to go to bed at 9 o'clock. E mintnan, zot sove, zot anvi al lor lili a 9 er diswar. Come on, just push in here just for a little bit longer here tonight. Push in. Ebien, les nou fonse. Just a little bit longer here tonight. Ebien, les nou et enn tipe pli long se swar. Amen. Amen. Hallelujah. Alelouya. I'll just give you a few more minutes as you get ready to sow. Mo donn zot ankor kelke moman pou zot prepar zot pou donn zot semans. Amen. Amen. Hallelujah. Alelouya. Say this after me. Dir sesi apre mwa. God is my source. Dieu est ma source. Man is not my source. L'homme n'est pas ma source. God is my supplier. Dieu limem ki pourvwar. Tonight, Ce soir, I take my eyes off of man mo retir mo lizie sur les hommes and I put my eyes on him. e mo met mo lizie lor Dieu. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Everybody ready to give? Say hallelujah. E tou seki pre pou done, dir alelouya. Who needs just another moment? Kisannla bizin ankor enn ti letan? All right, come, okay, ushers. Alor, nou demann bann usher, silvouple, vit. I want Octavia to come bless us. E mo anvi ki Octavia, li vinn beni nou. Octavia is part of our ministry. Octavia, li parti de nou minister, form parti de. We believe in God for a husband for her. Ebien, nou pe rod enn epou pou li. And we'll be taking applications. E ki pou kapav sarye so valiz. She told me, "Please, Pastor, to tell the people." Li dir mwa, "Silteple, paster, dir o pep." I'm just teasing. Mo pe sinpleman fer enn joke la. But won't you welcome Octavia as she blesses us? Ebien, les nou vreman glorifie Bondie kouma Octavia, li beni nou avek enn san. Jehovah Jireh, my provider, you are more than enough for me. Jehovah Rapha, you're my healer, and by your stripes I have been set free. Jehovah Shammah, Lord, you're with me. You are more than enough. So much more than enough. You are more than enough for me. Jehovah Jireh, my provider, you are more than enough for me. Jehovah Rapha, Lord, my healer, and by your stripes I have been set free. Jehovah Shammah, Lord, you're with me to supply my every need. You are more than enough, so much more than enough. You are more than enough for me. Jehovah Jireh, my provider, you are more than enough for me. Jehovah Rapha, you're my healer, and by your stripes I have been set free. Jehovah Shammah, Lord, you're with me to supply my every need. You are more than enough, so much more than enough. You are more than enough. Oh, so much more than enough. Oh, you are more than enough. Oh, you are El Shaddai. You are more than enough. You are more than enough for me. Oh, more than enough for me. Eski nou kapav gagn enn lot mikro pou Adonica? I want my wife to come up here Mo anvi ki mo epouz li vinn devan and to take a few minutes tonight. E pran kelke minit. And then we're going to pray. E apre nou pou priye. And to share her testimony. E pou partaz so temwagnaz. How the Lord touched her. Kouma Lesegner finn tous li. Now, let me just say this about my wife. Les mwa dir sesi konsernan mo epouz. We total opposites. Ebien, nou koumsi diferan. She is everything I am not. Ebien, li tou seki mo pa ete. And I'm everything that she's not. E mo tou seki li, li pa ete. But together we are. Me ansam, nou enn. And it's been amazing. October will be 37 years. Ebien, an oktob, ce sera 37 ans de mariage. Of an adventure. Ebien, nou finn vreman al lor enn lavantir. So, I'm the visionary, you know, and Mwa, mo vizioner. She's the detail, like, minute detail. Ebien, li, li dan bann ti detay. Analyzes everything. E mo kone se tout soz. So, think about that when it comes to revival. E pans a sela kan il s'agit du réveil. And when we were married, Ki kan nou marye, I was 20, she was 19. Mwa, mo ti ena 20 an, li, li ti ena 19 an. She would sing with me, Alor, li pou sant avek mwa, but she would never get up and talk to people. me zame li pou adres lafoul. She would go sit down. Li pou ale, li pou al asize. She would rub her head with the fringe of her eyes. Ebien, li pou bes so latet. I say, "Honey, come greet the people." Mo dir, "Honey, vini e salie lepep." Li bouz so latet. But God has done an amazing work. Me Die finn fer enn travay vreman formidab. And I want you to hear this because God's going to touch people here tonight Me mo kone ki Die li pou tous bann dimoun la se swar, in a profound way. ebien, dan enn fason profon. Get ready. Soyez prêts. Sweetheart. Allez-y. Hallelujah. Alelouya. So I did not grow up in church. Ebien, mwa, mo pa'nn grandi dan legliz. Well, not Holy Ghost on Fire Church anyway. Ebien, plito pou dir ki pa dan bann legliz kot li ena Sintespri e lefe. The religious church. Me mwa, mo ti dan enn legliz relizie. But I got radically saved at the age of 17. Me a laz de 17 an, mo finn et radikalman sove. And my mother signed me up for Bible school. E mo mama inn anvway mwa lekol biblik. And then, of course, I met Rodney. Lerla, mo finn rankontre Rodney. So I was saved 2 years and 3 days. Mo ti'nn et sove 2 an e 3 zour. And I was married and full-time in the ministry. E apre, mo'nn marye e mo dan plin tan dan le minister. So I had to learn on the job. E koumsi mo bizin aprann sur le tas. But it was okay 'cause he knew where he was going and what he was doing. Me sete ok, parski li ti kone ki li pe fer e kot li pe ale. And you know, the Lord touched me many times. E Lesegner inn tous mwa plizier fwa. People didn't even lay hands on me. Dimoun pa'nn mem bizin inpoz mwa lame. But just in the services, Me dan bann reynion parey, in the worship, diran louanz, adorasion, I would forget that there was anybody else in the room. e mo pou oubliye ki ti ena ki ke se swa dan la reynion. And I would just see the throne of God in front of me. E mo pou trouv le trône de Dieu devan mwa. And just worship. E mo'nn adore. And there were several times E ti ena souvan defwa, that the power of God came on me. ebien, kot lapwisans de Die inn tom lor mwa. And I fell down in my chair. E mo finn tom anba mo sez. And I just wept and wept. E mo finn plore e plore. You know, sometimes we have a wrong image of God. Parfwa, nou ena enn move imaz de Die. Because we're looking at people. Parski nou pe regard bann dimoun. And so my image of God, E alor, mwa, mo portre ki mo ti fer de Die, that he was very judgmental. ebien, se ki Die ete enn ziz. So if you made a mistake, Ebien, le moman ki to fer enn erer, he would say, "Look what you did." ebien, li pou dir, "Ebien, regard seki to'nn fer." And point out all of your faults. E li pou pwint ledwa dan tou to bann fot. But I had a very different experience when he touched me. Me mo finn fer enn lexperyans diferan kan li finn tous mwa. It felt like he wrapped his arms around me. Ebien, mo finn resanti koumsi li finn met so lebra otour de mwa. And all I felt was the unconditional love of God. E tou seki mo'nn resanti, sete lamour inkondisionel de Die. And I just began to weep. E la, mo'nn koumans plore. And you know, at the same time, E o mem tan, he was cleaning me out. li ti pe pirifie mwa. He was showing me things in my life that I needed to get rid of. Ebien, li ti pe montre mwa de soz ki mo ti bizin debarase, That I needed to change. ki mo ti bizin sanze. Because the Holy Ghost comes to convict us of sin. Parski le Sintespri, li vini pou konvink nou di pese. When the Lord comes to touch you, Kan Lesegner li vini pou tous nou, it's like he turns a light on. ebien, koumsi li alim enn lalimier. You know, when everything's in the dark, you cannot see the dirt. Ebien, kan nou dan lenwar, nou pa kapav trouv bann salte. You can't see the rats and the cockroaches. Ebien, nou pa kapav trouv, ebien, bann kankrela e dot soz. It's only when you turn the lights on Se selman kan zot alim enn lalimier. that they go running. Lerla nou trouv lera, You know, many people pray for revival. Boukou dimoun priye pou revey. But when God sends revival, E kan Die li anvway revey, they get offended. ebien, zot et ofanse. Because God begins to shine the light on the sin. Parski Die li anvi alim so lalimier lor lepese. It gets exposed. Alor, li et expoze. God doesn't do that to humiliate us. Die li pa fer sa pou imilie nou. He wants to show us so that we can get rid of it. Ebien, li montre nou sa bann salte la, afin ki nou kapav debaras nou de sa. Because you can't get rid of something if you don't know it's there. Ebien, nou pa pou kapav debaras nou dan kiksoz ki nou pa kone la. So God shows us so that we can get free. Alor, Lesegner li montre nou afin ki li kapav liber nou. And so, you know, in that presence of God, Ebien, dan laprezans de Die, you know, sometimes if somebody comes to you and says, "You did this and you did that," kan kikenn vinn ver zot e dir zot, "To'nn fer sa, to'nn fer sesi," sometimes we get defensive. E parfwa, nou et sur le défensif. And we make excuses. E nou fer tou sort kalite exkiz. And we try and blame people or circumstances. E nou esey blam bann dimoun pou bann sirkonstans. But when we stand before God, there's no excuses. Me par kont, kan nou debout devan Lesegner, pena okenn exkiz. It's just us and Him. Se selman nou e li. And we know where we went wrong. E nou kone kot la, ebien, nou'nn deraye. And I felt like when He wrapped His arms around me, E mo'nn resanti kan li finn met so lebra otour de mwa, and that His love was so beautiful. E ki so lamour ete telman zoli, telman bon. And when He showed me those things in my life that needed to change, E kan li montre mwa se soz dan mo lavi ki mo bizin sanze, it was like, "You want that thing? You can have it. Ebien, sete koumsi, ebien, to anvi sa, me mo retourn twa. You want that thing? You can have it." Ebien, to anvi sela, mo donn twa li. And it was like, "Lord, just clean everything out. Ebien, koumsi Lesegner, li finn pirifie mwa, tir tou kiksoz ki pa bon. I don't care about that stuff. E mo pa kas latet konsernan se soz. I just want your presence." Mo anvi sinpleman to prezans, Segner. Mo pa bizin sa. It's so sad that there's many Christians, they don't want to come into the presence of God. Ena boukou, li tris ki boukou de kretien pa anvi vinn dan laprezans de Die. Because they're too fond of their sin. Parski zot, kouma dir, zot pese enn friandiz pou zot. They want to hang on to it. E zot pe anvi atas zot a sa. But we need to be willing to humble ourselves. Me nou bizin dispoze a nou imilie. Come to the light. Vinn a lalimier. And let the Lord get us set free. Amen. E les Lesegner liber nou. Hallelujah. Alelouya. The Bible says when we see Jesus, Labib dir kan nou trouv Zezi, we'll be like Him. Ebien, nou pou kontan li. But until then, Me ziska sa moman la, each and every one of us is still a work in progress. Me nou tou, ebien, nou pe travay, nou pe mars dan nou sanktifikasion. And I have news for you. Mo ena enn nouvel pou twa. Even if you've been saved for 60 years, Mem si to ena et sove pandan 60 an, there's still more that God has for you. Bondie ena ankor plis pou twa. There's still more change that can happen in you. Ena ankor de sanzman ki bizin opere an twa. Hallelujah. Alelouya. Jesus said, "Everybody who comes to me, Zezi dir, tou seki pou vinn ver mwa, everybody who wants to come into the kingdom of God, tou seki anvi vinn dan lerwayom, must come like a little child." Ebien, bizin vini kouma enn anfan. That means teachable. Ebien, zot bizin, That means humble. Ebien, zot bizin inb e zot bizin dispoze a et ansegne. And the way you come E lafason ki nou vini, is the way you must stay. Ebien, se lafason ki nou fer. We've got to remain soft. Nou bizin vreman et mou. A soft heart towards God and the things of God. Nou leker, li bizin et enn leker de ser, mou. God needs to be able to come and bring correction to our lives. Die bizin kapav vini e amenn koreksion dan nou lavi. And we quickly respond. E lerla, nou reazir vit. Amen. Amen. We should never ever get stubborn with the Holy Spirit. Fode pa nou vinn tetu avek Lesintespri. And so, every time the Lord would touch me, I would just weep. Ebien, a sak fwa ki Lesegner li tous mwa, mo sinpleman plore. I was very shy, I was very introverted. Ebien, mo ti enn introver e osi telman mo ti timid. I knew that God called me to preach. E mo kone ki Die ti apel mwa pou prese. But I really did not want to be up in front of people. Me selman, mo pa ti anvi al devan lafoul e koze. I preferred to be behind the scenes and organize things. Mo ti plito, ebien, deryer lerido e organiz de soz. But you know, when God calls you, Me zot kone kan Die apel zot, He does the work. Se li ki fer letravay. And even if you didn't think you could do it, E mem kan la, zot ti panse zot pa pou kapav fer li, with His help, you can do it. Avek so led, zot kapav fer. I've never felt ready to do anything God called me to do. Zame mo ti santi mwa pre pou fer seki Bondie pe dir mwa fer. But I knew if He called me, I could do it. Me mo ti kone ki akoz ena lapel lor mwa, ebien, mo kapav fer. So my prayer was always, "God, do the work in my heart. Alor, mo lapriyer, sete ki Die to fer letravay dan mo leker avan. Prepare me. Prepar mwa. Make me a vessel unto honor." E fer mwa enn vaz doner. So that you can use me. Afin ki to kapav servi twa de mwa. Amen. Amen. So, you know, Pastor Rodney had a mighty touch from the Lord when he was 18. Ebien, lefrer Rodney, li ti ena enn touse de Die kan li ti gagn 18 an. He got hungry for God and he got the fire of God. Ebien, li ti ena lafin, laswaf pou Die, e Die finn tous li. And I had never had an experience quite like that. Me mwa, mo finn gagn enn experyans inpe similer. Even though I, Plito, mo pa'nn fer sa experyans la parey kouma li. Even though I've been touched by the Holy Spirit. Malgre ki mo ti finn et touse par Lesintespri. But in 1989, Me an 1989, well, really through the whole of 1988, ebien, an 88, We were praying for the church in America. Ebien, nou ti pe priye pou lezegliz Ozetazini. Because they were dead. Parski zot ti mor. And we were praying, "Jesus, Nou ti pe priye, nou dir, "Zezi, please come show up in our meetings. Ebien, vini e manifeste twa dan nou reynion. Please touch your people. Segner, silteple, tous to pep. Please let them know that they had a touch from you. Ebien, ki zot kapav kone ki zot finn gagn touse de twa. Lord, we don't care if they don't remember our name. Ebien, Segner, nou pa kas latet, mem si zot pa pans nou nom, zot pa rapel zot de nou nom. As long as they know you, they had a touch from you." Osi lontan ki zot konn twa e zot resevwar enn touse de twa. You know, because you see people in church, Parski zot trouv bann dimoun dan legliz, you preach your heart out, e to pres to leker a zot. And you know, they might get excited for a few days, Zot kapav et eksite pandan kelke zour, but then they go back to the normal. Me apre zot retourn a la normal. But God wants to get us on fire. Me Die, li anvi ki nou vreman vinn sou lefe. There needs to be a change. E ki ena enn sanzman. Amen. Amen. Hallelujah. Alelouya. We need to see the fire on you. Nou bizin trouv lefe de Die. So that was our prayer. E sete sa nou lapriyer. Lord, please touch these people. Segner, silteple, tous to pep. Please show up. Segner, montre tomem. And anyway, so we began to feel like in our heart, like something's going to happen, something's going to happen. Ebien, dan nou leker, nou ti resantir ki kelkesoz pou arive. And then our prayer was for ourselves. Ebien, apre, nou lapriyer, sete pou noumem. Lord, do a work in us. E Segner, fer enn travay an nou. Because we don't want to stand in your way. Parski nou pa anvi debout dan to semin. Amen. Amen. Because if we pray for revival, Parski kan nou priye pou le revey, when it comes, kan li vini, we can't try and put it back in a box. Ebien, nou pa kapav met li dan enn bwat. Because you can't put God in a box. Parski nou pa kapav met Die dan enn bwat. You need to just let him do what he wants to do. Ebien, nou bizin permet li fer seki li dezir fer. Amen. Amen. Hallelujah. Alelouya. And how do you judge it? E kouma nou ziz sa? By the anointing. Par lonksion. And by the fruit. E osi par lefri. Amen. Amen. If God's touching people, Si Die pe tous bann dimoun, the anointing will increase. Ebien, lonksion pou ogmante. If they're in the flesh, it will decrease. Ebien, si zot dan laser, li pou diminie. There's three things that happen when the anointing shows up. Ebien, ena trwa soz ki arive kan lonksion li vini. Sometimes you have people manifest in the flesh. Ena seki pe manifeste dan laser. And that's okay. You can fix that by teaching the word of God. Ebien, se ok, parski nou kapav fixe sa an les enseignant dans la parole de Dieu. And the flesh isn't someone getting all excited or running around the room. Ebien, laser, se pa kan kikenn pe galoupe partou dan lasal. Necessarily. Neseserman. Sometimes the flesh is this. Parfwa, laser, li demontre koumsa. Grumpy people. E la, bann dimoun ki vreman, zot tight. Carnal people. Zot sarnel. Just grumpy about everything. Ebien, zot toultan pe boude lor tou kiksoz. That's a manifestation of the flesh. E sa, se la manifestasion de laser. Amen. Hallelujah. So, Alelouya. Then you're going to get devils coming out. Lerla, nou pou trouv bann demon ki pe sorti. And that's fine. You just say, "Shut up and come out." Ebien, se ok, nou bizin sinpleman dir zot, "Tet-twa e sort." That's what Jesus did. Se seki Zezi dir. Amen. Amen. And then you're going to get people touched by the Holy Spirit. Lerla, nou pou gagn bann dimoun ki touse par le Saint-Esprit. And that's what you want to have. Amen. E se seki zot anvi. Hallelujah. Amen. E se seki nou pou gagn. When I grew up in religious church, Kan mo ti pe grandir dan enn legliz reliziez, it didn't matter how happy you were. Pe inport konbien ere nou ti ete, When you got to the door, kan nou ariv a laport, you had to take your happy face off. Ebien, nou bizin sanz nou figir ere You had to put your sad face on. E nou bizin met latristes kan nou rant dan legliz. For that hour of church. Ebien, pandan sa 1 er tan de reynion la. Because you felt like the more sad and sour that you were, Ebien, parski nou ti panse ki pli tris e pli eg ki nou ete, the more God was pleased with you. Ebien, plis Bondie li pler limem la. But my Bible tells me Me mo Labib dir mwa, in Psalm 16:11, dan le Psaume 16:11, that in God's presence is fullness of joy. Ki dan la présence de Dieu, il y a d'abondantes joies. At his right hand, pleasures forevermore. E dan so lame drwat, ena de delis pou leternite. So we know God doesn't live in a building. Ebien, kan nou viv dan enn batiman, We know that God lives in us. Nou kone ki Bondie, li viv an nou, pa dan enn batiman. But we come together as the church of the Lord Jesus Christ. Me nou vinn ansam kom le kor, legliz de Kris, To celebrate him. Pou selebre li. So surely wherever we are, Alor, sirman, partou kot nou ete, We should be carrying the joy. Nou sipoze pe sarye lazwa. Surely when we go to church, E sirman, kan nou al legliz, church should be a joyful encounter. Ebien, legliz bizin vinn enn rankont fas a fas avek lazwa. Otherwise, we got to wonder, is God there? Sinon, nou pou poz nou lakestion, eski Bondie li mor? Because where His presence is, is joy. Parski dan so prezans, Labib dir koumsa, ena lazwa. The fruit of the Spirit is joy. E la kot Lespri de Die ete, ena lazwa. Hallelujah. Alelouya. In the Feast of Tabernacles, God said, "You will rejoice and you will be joyful." Ebien, dan le tabernak de David, David dir koumsa, nou pou rezwir, nou pou et zwaye. In Nehemiah chapter 8, Dan Nehemi, le sapit 8, when they celebrated Feast of Tabernacles, ebien, kan nou fet le fet du tabernak, the priests and the prophets said to them, e bann pret dir zot, because they were crying, parski zot ti pe, they said, "Stop crying. Zot ti pe plore, e bann la dir zot, "Aret plore. Go and rejoice. Ale e rezwisez-vou." Because the joy of the Lord is your strength." Parski lazwa du Seigneur, se notre force. Hallelujah. Alelouya. And then in John chapter 7, 37, E dan Zan 7, 37, Jesus said, Zezi dir, "Anyone who's thirsty, E selwi ki ena swaf, come to me and drink. Vinn ver mwa e bwar. And out of your belly, E de zot sein, or out of your innermost being, de zot for interyer, will flow rivers of living water." Ebien, bann larivier pou dekoule. And verse 38 says he was talking about the Holy Spirit. E verse 38 dir ki li ti pe parl du Saint-Esprit. Ephesians 5:18 Efezien 5, 18 dir, says, "Don't be drunk on wine, li dir, pa soule avek levin, for that is debauchery, parski sa se ladebos. But ever be filled." Me soyez touzour ranpli. The Greek actually says, "Be ye being filled." Ebien, le grek dir koumsa, soyez en tout temps remplis. Continually be filled Continuellement, soyez remplis with the Holy Spirit, avec le Saint-Esprit, the new wine. Avec le vin nouveau. Hallelujah. Alléluia. And so, in April of 1989, Alors, avril 1989, the power of God fell in the church. La puissance de Dieu retombe dans l'église. People were shaking. E bann dimoun ti pe tranble. People were weeping. Zot ti pe plore. People were falling out in their chairs. E zot ti pe tonbe, sorti dan zot sez. Now, I got saved in a Holy Ghost on Fire church. Ebien, etan sove dan enn legliz pantekotis. So I've seen people shake and cry. Ebien, mo'nn trouv bann dimoun plore e tranble. I even saw people run around the room. Mo'nn trouv mem bann dimoun pe galoupe tout otour de lafoul. But I hadn't seen so many people get hit by the joy. Me zame mo'nn trouv bann dimoun et touse par lazwa. You know, just because we haven't seen something before Zot kone kan ladifikilte, kan nou pa'nn trouv kelke soz avan, doesn't mean it's not real. Sela ve pa dir ki li pa reel. Amen. Amen. And we always have to go back and measure it by the word of God. Alor, nou toultan bizin ale e konpar li avek laparol. So we know that joy is from Jesus. Alor, nou kone ki lazwa, li vinn de Zezi. The devil doesn't want you to have joy. He wants to steal your joy. Ebien, Satan, li pa anvi ki zot ena lazwa, li anvi kokin zot lazwa. Amen. Amen. So anyway, so I thought, I mean, I knew God was touching these people Mo kone ki Die ti pe tous sa bann dimoun la, because the anointing was there, parski lonksion ti la, the fruit was there. Lefri ti ete la. But I thought these are just extroverted people, Mwa, mo dir, se vreman bann extrover. Like outgoing people. Ebien, bann dimoun ki exprim zot ouvertman. I thought it was a personality thing. Mo ti panse ki li ti ena tre avek zot personalite. And I thought, oh, that's fine for them, E mo ti panse sete bon pou zot. But I'm not going to do that Me mwa, mo pa anvi trouv mwa koumsa. Because I'm introverted and I'm shy. Parski mwa, mo vreman timid, me mo introver. And there's people rolling on the floor laughing. Ebien, mo trouv bann dimoun pe roule lor salir e pe riye. And I thought, if that happened to me, I would be so embarrassed. E mo dir, si sa ariv mwa, mo pou anbarase. But as the weeks went on, Me kouma bann semenn finn ekoule, I began to see that the people that were getting touched, mo'nn trouve ki bann dimoun pe et touse. It wasn't all extroverted people. Sete pa bann extrover. It was the quiet people. Sete bann dimoun ki ti trankil. It was the dignified people. Bann dimoun tre dignifie. It was the people who would never do that. E sete bann dimoun ki zame pou fer sa. You couldn't pay them to do that. Pa ti kapav mem pey zot pou fer sa. And I realized E lerla mo'nn realize, this has nothing to do with personality. Sa pena nanye a fer avek personalite. This is something God is doing. Sa se kelke soz ki Die pe fer. And then I realized I need it. Lerla mo'nn realize mo bizin sa. So I knew Alor, mo ti kone, if the Lord touched me with the joy, si Die li tous mwa avek so lazwa, it would mean that I had made a big step up in God. Sela ti pou explike ki mo'nn fer enn gran pa avek Lesegner. In my spiritual life, in my growth in Him. Ebien, dan mo krwasans avek li. And I did not know how to get from here to there. Ebien, mo pa ti kone kouma pou sorti disi pou al laba. But so I said, "Holy Spirit, you're gonna have to touch me." Me mo dir, "Sintespri, twa to pou bizin tous mwa." I said, "I'm not gonna laugh just because everybody else is laughing." Mo dir koumsa, "Be mo pa pou riye akoz tou dimoun pe riye." It's got to be real. Parski li bizin et reel. So I began to press in. Alor, mo'nn koumans fonse. So every service, Alor, dan sak reunion, Rodney would tell everybody, "Stand up, lift your hands." Ebien, kan Rodney pe dir tou dimoun, "Leve, lev zot lame," e sinpleman met zot konfians an Zezi, zot lizie lor Zezi, And just receive from him. E resevwar de Zezi. And I was the preacher's wife. E mwa, mo lepouz d'enn predikater. And I was the first one. E mwa, mo ti premie. "Lord, touch me." Mo dir, "Segner, tous mwa." And I pressed in like that for about 6 months. E mo'nn fonse koumsa, mo'nn kontigne pandan 6 mwa. And, you know, the Bible says we got to believe that He is. E Labib dir koumsa, nou bizin konpran e kone ki li existe. When we come to God, we must believe that He is. Kan nou vinn opre de Die, nou bizin krwar ki li existe. And that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Alor ki li rekonpans se ki dilizaman sers li. So we got to press in until He meets us. Alor, nou bizin kontigne, nou bizin fonse ziska ki li zwenn avek nou. Hallelujah. Aleluya. But you know, the thing is that I wanted God to touch me. Ebien, zot kone, lasoz ete ke mo ti dezir Die tous mwa. But it's like I was still holding on. Me kelkepar, mo ti pe retenir kelke soz. 'Cause when you stuff all your emotions down, Zot kone, kan zot pous tou zot lemosion alinteryer, which was what I would do, ebien, se seki natirelman mwa, mo ti pe fer. You're almost too scared to let them out. Alor, zot per pou ki zot les sa sorti. 'Cause you have no idea what's gonna happen. Parski zot pena okenn lide ki pou arive. And you don't know if you can stuff them back in again. Ebien, zot pa pou kone sipa zot pou kapav remet li andan. How many of you know what I'm talking about? Ki son se ki kone ki mo pe dir la? So it's like we want God to touch us, Ebien, nou anvi Die tous nou, but we're still hanging on. Me touzour nou pe atrap kelke soz andan. Anyways, Nou pe retenir kelke soz. I just kept pressing in. Me mwa, mo'nn kontigne fonse. There was one time Rodney prayed for me and I ended up on the floor. Ebien, ti ena enn zour kot la, Rodney inn priye pou mwa e mo finn tonbe lor sa li. To me, it felt like half an hour. Ebien, sete apepre pandan enn demi-er. And it was two and a half hours Me sete 2 er tan e demi. That the Lord was touching me. E kot Lesegner inn koumans tous mwa. You know, in Nehemiah and also in the book of Ezra, Dan Nehemi e Ezra, it talks about Esdras plito, when the people were worshipping God kan bann dimoun ti pe ador Bondie, and they were laying the foundation of the temple. E zot ti pe met fondasion di tanp. And it said the older people began to weep. Ebien, Labib dir koumsa ki bann ansien, bann aze ti pe koumans plore. And it said the other people began to shout for joy. E par kont, bann lezot, zot ti pe kriye de zwa. And it was a loud sound and it could be heard afar off. E ki zot ti fer telman de bri ki sa ti kapav et antandi tre lwin. And it says you couldn't tell the difference between the weeping and the joy. E pa ti pe kapav fer ladiferans ant bann pler e lazwa. When God comes to touch his people, Kan Die li vini, li tous so pep, everybody's at a different place with God. Ebien, sak personn li dan enn pozision diferan avek so Die. And so some people have to cry. Ena seki bizin plore. And some people have to rejoice. Ena seki bizin rezwir. But it's not about crying or laughing. Ebien, se pa kestion de rir ou de plere. It's not about a manifestation. Se pa kestion de manifestasion. It's about yielding and letting God do a work in your heart. Se sinpleman ki nou, nou bizin abandonn nou a Die, donn nou leker a Die. Whatever comes out, comes out. Pe inport seki arive apre. Amen. Amen. You know, sometimes in church, people are afraid of emotions. Parfwa, bann dimoun dan legliz, zot ena per ki zot montre zot lemosion. But in the book, in Corinthians, it talks about the most holy emotions. Ebien, dan le liv de Korintien, li parl de bann emosion sin. Paul talks about when he was preaching the gospel. E Paul dir ki kan li ti pe pres levanzil, Not men's ideas, but the power of God. Ebien, sete pa lezide dezom, me sete lapwisans de Die. And it says, it stirred in my hearers the most holy emotions. Ebien, li dir koumsa, kan mo ti pe fer sa, sa ti remie an mwa bann emosion sin. So There's holy emotions and there's unholy emotions. Alor, ena bann emosion ki sin, ena bann emosion ki malsin. Some people think that the joy is offensive Ebien, ena seki panse ki lazwa li ofansif in church, dan legliz. But they have the wrong idea about joy. Me sa, se bann move ide konsernan lazwa. They think when people are laughing, they're mocking. Ebien, zot panse kan bann dimoun pe riye, zot pe moke. And that is not true at all. E se pa vre ditou. The joy is as pure as the heart it comes out of. Ebien, zot lazwa, li osi pir ki zot leker ki'nn pirifie. Has anybody ever tickled your baby? Ebien, eski zot pa zwe avek zot zanfan, gidi-gidi li? Amen. Hein? We love to hear them laugh. Nou kontan kan zot riye. Wi, it's so sweet and precious. E se vreman zoli e se presie. So people think crying is holy because you can do it sad and quietly. Alor, ena dimoun panse ki plore, se sin. But you know, in Nehemiah, Me par kont, dan Nehemi, when they said to the people, "Stop crying," kan bann inn dir o pep, "Aret plore." They said, "Because today is holy." Parski Labib dir koumsa, ki zot dir sa zour la Today is holy. est saint. Ce jour est saint. Hallelujah. Aleluya. God commanded them to rejoice. Alor, Die finn komann zot pou rezwir. And he said it's holy to rejoice. E li dir zot koumsa ki se sin de se rezwir. It is holy to be filled with the joy of the Lord. Ebien, se sin d'être rempli avec la joie du Seigneur. Hallelujah. Aleluya. Thank you, Jesus. Mersi, Zezi. And so E alor? I kept pressing in. Alor, mo finn kontigne mo semin, mo'nn fonse. And 6 months in, I was sitting on the front row. E 6 mwa apre, mo ti pe asize devan, In Pennsylvania. Sete an Pennsylvanie. On a Tuesday night. Dan enn mardi swar. And Pastor Rodney was praying for people. E kan bann la ti pe priye pou bann dimoun. And there were already people all over the floor. E bann dimoun ti anba lor sali. And I was minding my own business. E mwa, mo ti pe inkiet mwa de momem, And suddenly, e soudin, I felt it bubbling. Mo'nn santir ki kelke soz pe bouyone. And it bubbled and bubbled and bubbled. E li kontigne bouyone an mwa. I didn't even think about it till afterwards, but it was the rivers of living water Jesus was talking about. Sete set rivier ki debordant ki Zezi parle. And it bubbled and bubbled. E li'nn bouyone e kontign monte. And it got up here and stopped. E li'nn ariv la e li'nn arete. Because my head got involved. Parski mo latet ti intervenir. And I was trying to think about it and figure it out. Ebien, parski mo'nn koumans kestione, mo'nn koumans panse, mo'nn koumans analize. Listen, you can't receive the things of the Lord with your head. Zot kone, zame zot pou kapav resevwar les choses de Dieu avek zot latet. The Bible says that our mind is carnal. Parski Labib dir koumsa ki nou panse li sarnel. And it said the carnal mind cannot receive the things of God. Ebien, li dir nou ki lapanse sarnel pa kapav resevwar de Dieu. Because it cannot and will not obey God's law. Parski li pa pou oule e ni li pou obeir lalwa de Dieu. That's why we have to renew our mind. Se poukwa nou bizin renouvel nou panse. But when God saves us, Me kan Bondie li sov nou, He gives us a new spirit. Li donn nou enn nouvo lespri. Hallelujah. He makes us a new creature. Aleluya. E li fer nou vinn enn nouvel kreatir. He comes to live on the inside of us. E li vinn viv odedan de nou. And if He speaks to you, it's going to be in your spirit. Ebien, apre seki pou arive, li pou avek nou lespri. So you have to turn your head off. Ebien, kouma dir, nou bizin switch nou latet off. And you have to receive with your spirit. E nou bizin resevwar avek nou lespri. Some people say, "Well, what if I ask God to touch me, but the devil comes?" Ebien, ena seki poz zot lakestion, dir koumsa, "Me ki pou arive si nou pe dir, Bondie tous nou, e se Satan ki vini?" If you ask God to touch you, God will touch you. Si zot demann Die tous zot, Die ki pou tous zot. Amen. Amen. The devil has no rights Parski lennmi Satan pena okenn drwa in your life. dan zot lavi. Amen. Amen. Hallelujah. Aleluya. Don't give him any place. Pa donn li okenn plas. But open your heart and let God touch you. Me ouver zot leker, les Die tous zot. And I heard the voice of God say to me, E mo'nn tann lavwa de Die ki dir mwa, because he's so kind, parski li telman bon, but he can be very firm. me li kapav et telman ferm. And he said, "Stop thinking about it." Li dir mwa, "Aret pans a sela." He said, "Just let me do it." Li dir mwa, "Sinpleman, permet mwa fer li." It's by faith we have to trust him. Ebien, se par lafwa, nou bizin fer li konfians. And at that point, all you can say is, "Yes, sir." E a sa pwin la, tou seki nou kapav dir, se, "Yes, sir." And so I felt it again. It began to bubble. E mo resanti li bouyone odedan de mwa. And it bubbled, and I had no idea what was gonna happen. E mo pa ti ena okenn ide ki pou arive apre. But it bubbled and bubbled, and it came out of my mouth. Me li'nn bouyone, bouyone, e li'nn sorti de mo labous. I was laughing E mo ti pe riye, and laughing e riye, and laughing e riye, really loud. E tre for. Very unlike how I used to be. Ebien, vreman kontrer a seki mo ete. I was laughing so hard, I was crying. Ebien, mo ti pe telman riye ki larm ti pe sorti dan mo lizie. And tears are running down my face. E larm ti pe koule lor mo vizaz. And I end up on my hands and knees on the floor. I don't know how I ended up like that. Ebien, mo pa kone kouma mo trouv mo lame, mo zenou lor sali. And the ladies with the cover cloths are at the back. Ebien, seki vini avek kouver pou kouver nou, bann tisi. I did have a longer skirt on, so it was okay. Ebien, mo ti ena enn long zip, alor sete ok. And they had tissues up the front. E ti ena serviet, tisi. And it was so undignified. E vreman, nou santi nou, kouma dir, pa dign. I was trying so hard before that to be dignified. E avan sa, mo ti pe esey pou vreman dign. And this was so undignified. E mintnan, tou finn sanze. And I knew people were probably looking at me. Alor, mo ti kone ki bann dimoun pou regard mwa. And maybe laughing at me. E petet zot pe riy mwa. Or maybe laughing with me. Ou petet pe riy avek mwa. But you know what? Me zot kone kwa? The arms of Jesus again were wrapped around me. Me lebra a Zezi ti otour de mwa. And he and I were having such a wonderful time. E nou, mwa avek li, nou ti vreman ena enn moman siper. And I felt like before when he put his arms around me and I would just weep. Ebien, mo'nn resanti ki parey kouma avan, kan li met so lebra otour de mwa, e mo ti pe plore. That he was cleaning me out. Ki li ti pe pirifie mwa ankor. But this time I felt like he was filling me up. Me set fwa si, mo ti resanti ki li pe ranpli mwa. And he and I were having such a great time. E nou ti vreman ena enn moman agreab. I did not care what anybody else thought. Mo pa ti kas latet avek seki dimoun pe panse. Amen. Amen. But the problem is we're too worried what people are thinking. Ebien, parfwa, nou telman inkiet nou avek seki dimoun pou panse. And we need to forget about that and be more concerned about what God is thinking. Ebien, nou bizin oubliye sa e pans a Die selman. Amen. Amen. Hallelujah. Alelouya. And so my little girls, our little girls came in. Ebien, nou bann tifi ti'nn vini. They were sitting on the front row to see what happened to their mom. Ebien, zot pe asiz devan pou regarde ki pe ariv zot mama. Because they'd never seen me like that. Parski zame zot inn trouv mwa koumsela. And Kelly was just turning 5. E Kelly ti'nn gagn 5 an. And Kirsten was 1 month away from turning 7. E Kirsty ti enn mwa pou li gagn 7 an. So she was 6 years old. Li ti ena 6 an. And the power of God hit her. E lapwisans de Die tous li. And she began to laugh. E li koumans riye. And she laughed and laughed. E li'nn riye e riye. And even when the service was over, E kan reynion inn termine, she was still getting hit with the joy. E li ti ankor avek set zwa. So we just picked her up and carried her to bed. Alor, nou finn bizin sarye li e ale. I don't know what time she stopped laughing. Mo pa kone kan li finn aret riye. Listen, this joy is for everybody. Ebien, se vre, eski se vre pou tou lemonn? It's for children. Li pou bann zanfan. It's for grannies and grandpas. E li pou bann granper, granmer. And everybody in between. E pou tou seki trouv ant. Our granddaughter, Ebien, nou tizanfan. She's turning 16 in July. Ebien, li pou gagn 16 an an Zwiye. And she was 2 years and 4 months. Ebien, li ti ena 2 an 4 mwa. And she spoke very, very well. E li ti konpran. And Pastor Rodney prayed with her one night. E Rodney, enn zour, enn swar, inn priye avek li. To ask Jesus into her heart. Ebien, pou dir li aksepte Zezi dan to leker. Her name's Taylor. Taylor. So nom se Taylor. And he said to her, after she prayed the prayer, E apre ki Rodney inn priye pou li, 'cause we made sure we prayed with all of our children the moment they could understand. Ebien, nou, nou fer sertin ki nou priye avek tou nou zanfan le moman ki zot konpran. And our grandchildren. E osi nou tizanfan. Because each of them needs their own relationship with the Lord. Parski sakenn zot bezwin sa relasion personel avek Bondie. Amen. Your children are not gonna grow up to serve God just because you take them to church. Ebien, zot bann zanfan pa pou servi Lesegner zis akoz zot amenn zot dan bann reynion. You need to make sure that they have a relationship with Him. Zot bizin fer sertin ki zot ena enn relasion avek Lesegner. That they ask Jesus into their own heart. E ki zot dir Zezi vinn dan zot leker. Amen. Amen. So he said to her, "Taylor, Li dir, "Taylor," God wants to fill you with the Holy, I mean, the Holy Ghost wants to fill you with joy. E le Sintespri anvi ranpli twa avek lazwa. And the power of God hit this 2-year-old. E lapwisans de Die tous set anfan de 2 an. She laughed for 12 minutes. Li finn riye pandan 12 minit. A 2-year-old doesn't laugh like that unless you're tickling them. Ebien, enn zanfan 2 an, li pa pou riye si nou pa git li. And the power of God came in the room. The power of God came in the room. Lapwisans de Die vinn dan lasam. And he and I were weeping. E nou de, nou ti pe plore. She's laughing. E li, li pe riye. She looks up to him, she says, "Grandpa, E li regard so granper, li dir, "Grandpa, it's so funny." Ebien, se vreman rigolo. And she was filled with joy. Li ti ranpli de zwa. So even a 2-year-old, Mem enn zanfan de 2 an. They might not mentally understand what an adult understands about Petet mantalman, zot pa konpran kouma enn adilt konpran laparol de Die. But they can receive the touch of God. Me zot kapav resevwar le touser de Die. And she's the most precious girl. E li vreman enn fiy presioz. From very young, she would write her own songs. Ebien, tre zenn, li koumans ekrir bann san. Always singing and worshiping the Lord. Toultan pe sante e loue Bondie. Even to this day. E mem a se zour. Amen. Amen. So the Lord can touch our little ones. Ebien, Die li kapav tous mem nou bann zanfan tipti. At our church in Tampa, Ebien, dan nou legliz a Tampa, we raise them in revival. Ebien, nou elev zot dan le revey. They pray for each other. Tiny little ones pray for each other. Ebien, bann ti zanfan, zot priye pou zot kamarad. And sometimes pray for the adults and they get hit with the fire of God. E mem zot priye pou bann adilt e bann adilt et touse par lapwisans di Sintespri. Because the Lord will use anybody who's open and willing. Parski Lesegner, li pou servi ninport kisannla ki ena enn leker ouver e ki dezire. And there's no limit on the age. E pe inport ki zot laz ete. So, of course, I did not get hit like that every service. Ebien, se sir ki pa dan sak reynion mo et touse koumsa. But over a period of about 18 months, Me apre, dan enn period de 18 mwa, I got hit with the joy of the Lord multiple times. Ebien, mo finn et touse par lazwa di Segner plizier fwa. Usually when I was trying to be dignified. E sirtou kan mo pe anvi et vreman And it wasn't always in church. dignifie. Sometimes it was in a restaurant. Me pa'nn arive zis a legliz, mem mo ti dan restoran. Pastor Rodney would ask me to tell someone what happened. Ebien, Paster Rodney pou dir mwa koumsa, rakont enn kikenn. And I would get hit with the fire of God in the restaurant. Ebien, dan restoran, mo et touse par lapwisans di Sintespri. And then everybody would get hit. E tou lemond apre pou et touse. And it was like half the table was under the table. Ebien, apepre lamwatie ki pe asiz atab, zot rant anba latab. And the waiter didn't know what happened because he never gave us any alcohol. E waiter pa kone ki'nn arive, parski pa'nn servi nou lalkol. It's the new wine, amen. Parski se le nouvo vin. And so what I didn't realize was that I was getting fuller and fuller. E enn kiksoz ki mo pa pe realize, sete ki mo ti pe et ranpli e ranpli. You know, because sometimes you can be in the ministry Parski parfwa nou kapav dan le minister and feel like you're empty. e nou vreman vid. It doesn't matter who you are. Ebien, pe inport ki to ete, You need the Lord to fill you up. to bizin ki Lesegner li ranpli twa. Amen. Amen. Hallelujah. Aleluya. And so we were in Hyde Park, New York. Ebien, nou ti dan Hyde Park, New York. And we ended up being there for, like, about three and a half weeks. Ebien, nou ti laba pandan 3 semenn e demi. And Pastor Rodney asked me to come and to Yeah, yeah, yeah. Yeah, I got what you said. I felt what you said. So, and so, Alor? So when I so I Alo, alo. So I want to, you know, to And it was like, and so it's like a, you know, like a, and in, like, you know, and it was like, and so when I was, you know, and then I was, you know, and it was like he, and it was like, you know, and then and then, so it was like, and then it was like, you know, and then when he and I, you know, and then, it was like, you know, when you, and it was like, you know, like, and then it was like a, just like, you know, it, like, and then it was just, and that's what happened. And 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 the Lord did such a work in my life. And He set me free from oppression and depression. Li anlev tou depresion, opresion. Because, listen, my father was sad. Parski My father was sad and grumpy. Mo pa- And Your father was sad? Yes. Mo papa ti tris. And his mother was sad. E so mama ti tris. And I looked at them. E mo regard zot. And I said, "Lord, I don't want to be like that. Mo dir, "Segner, mo pa anvi et kouma zot." I don't want to be a grumpy old lady." E And I said, "You have to do a work in my life. Mo dir, "Si to bizin fer enn travay dan mo lavi, And you have to set me free." e to bizin liber mwa." And you know what? He touched me. E li tous mwa. He filled me with joy. Li ranpli mwa avek zwa. He touched me from the bottom of my heart. Li tous mwa di pli profon de mo leker. He did a work deep in my heart. Li finn fer enn travay profon dan mo leker. And he set me free. E li liber mwa. And he said to me, "You can live like this. E li dir mwa, "To kapav viv koumsa. You can live in my peace. To kapav viv dan mo lape. You can live in my joy." To kapav viv dan mo lazwa." Hallelujah. Alelouya. He wants to come and fill you with peace. Li anvi vini e ranpli zot avek lape. He wants to come and fill you with his joy. E anvi ranpli zot avek so lazwa. He wants to break off every bondage of the enemy. Li anvi briz tou bann lien, tou bann lasenn. And he wants to take you to a higher place in him. E li anvi amenn zot a enn lie pli eleve an zot. And he wants to get you set free. E le moman ki zot et libere, So that the light of Jesus shines through you. E retrouv aski lalimier de Zezi, li vreman briye. So you can touch other people. E lerla zot pou kapav tous bann lezot. And you can get them set free. E nou pou kapav liber zot. Amen. Amen. Hallelujah. Alelouya. I want you to close your eyes right now. Ferm nou lizie. It's His presence. It's His presence. His presence.